Tukum kum 2026, January tarik 13 ni, insung kikhopna, Pu Ngulmun insung nungsung kikhopna ahin. Tuin ka hi, hiche me dingin sir khat akithet nan. Hiche tuin ka hi tha ding akitan, chua kigol se hi insung tucha ho, Pu Ngulmun nungsung tucha ho ahi. Amaho hi, hiche me da kibol, kigong hiche sel hi, amaho hin tuin ka hi atha diu ahitai. Tucha ho chang hi sabol ding ahitauvin ahi e. Ni le lha le ahsi ho bangcha hung em selo, o ka bolna vang ponsi mun to. Chung Pathen na vang khojol a hin hung kichoi o, nangma hatna jal a kitungdoh ahi. O, chung Pathen na keng bula maicham kahin sem uve, khonu khopa ate akhang in. Gangtheina maicham, phattheina chang kei, chang jing tahen, o ka bolna vang khojol. O Pakai na vang kholun lai cheng, jon mot tol thing, pah bang chan hin pahsah jing o. Khanglou gol cheng tui go bang chan hung peng jing hen lang, bolna vang kho, pah bang chan hung pah jing o. O, chung Pathen na keng bula maicham kahin sem uve, khonu khopa ate akhang in. Gangtheina maicham, phattheina chang kei, chang jing tahen, o ka bolna vang khojol. Loupina le jabolna jouse Pakai peu te, aman gam le leiset eipeuve. Khonu le khopa khangnou golcheng kipah tah in, tonsot Pathen amin theng vachoi ute. O, chung Pathen na keng bula maicham kahin sem uve, khonu khopa ate akhang in. Chan mang mela langsa, Hamjang phattheina agui lungkai. Ka zo min ngai lo in simun ko. Chun le zo guinu khao bang kisutna, singsung chengse tuinu bang veikhomna, o chung Pathen, loiang hin thansah in. Chun nu sungkul ning bang na pin khompi, laijon cheng to. Pakai na keng bulna, maicham ka sem khom un, nei hin choi o, o chung Pathen, maicham thim thu ka lel u, khomang nei hin vop jing jeng un, o simun ko. O Pakai nei peh nau hiche, gam nom a hin na min choi hoi ding. Na houbung le semang pachong, vangboh in khangnou gol kisep sa in, lhaling vaite lhamonna chamna le monna lhagao in nei pui jing jing un. Chun nu sungkul ning bang na pin khompi, laijon cheng to. Pakai na keng bulna, maicham ka sem khom un, nei hin choi o, o chung Pathen, maicham thim thu ka lel u, khomang nei hin vop jing jeng un, o simun ko. Hammol vei gam lei a hin o, vangkho min thei kilo hen. Galil muthim salvah leng Jesu. Tunin simun katvei gam lei a hin, nang hung kichoisang o tonsot Pathen, ka chung uva nang hung vah jing jeng in. Chun nu sungkul ning bang na pin khompi, laijon cheng to. Pakai na keng bulna, maicham ka sem khom un, nei hin choi o, o chung Pathen, maicham thim thu ka lel u, khomang nei hin vop jing jeng un, o simun ko. Khomang nei hin vop jing jeng un, o simun ko. Khomang nei hin vop jing jeng un, o simun ko. Nei genthei thim jing noiya, nei holna Salem khopi. O keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jong le, thim noiya hin leng jong, lungsetna eihol pau chu kin ka ngai vang lou ding. Ka ngai vang Van loupi dan tha nom chu. Dan tha nom chu. Lungdon um louna gam nom chu. O ipi le hung nung ta dem, na tonsot lelna gam, em nom hoi ta chu. Hung nai jin, ei lhandampu, leiset a gal ahat e. Lhandampu, leiset a gal ahat e. Thisan a na lhatsate, lungdong in akap e. Lhatsate, lungdong in akap e. Leiya na len laiya na lungdonna Calvary. Na lungdonna Calvary. Melmate ahung nai e, na gamdou date chu. Na gamdou date chu. Van loupi dan tha nom chu. Dan tha nom chu. Lungdon um louna gam nom chu. O iti le hung nung ta dem, na tonsot lelna gam, em nom hoi ta chu. O hoi kom ham, lhandampu Zion gal a monna. Lhandampu Zion lam gal a monna. Sesop thenga mi lungset a diuva na louna. Mi lungset a diuva na louna. Chonset thina kulpi na tonsot a monna. Na tonsot a monna. Lhatdam cha na lim noiya, nom a alen nau chu. Nom a alen nau chu. Van loupi dan tha nom chu. Dan tha nom chu. Lungdon um louna gam nom chu. O iti le hung nung ta dem, na tonsot lelna gam, em nom hoi ta chu. O leiset hi hung mang ding, loupina jouse jong hi. Hung mang ding, loupina jouse jong. Lhandampu mi hin khom ding, kin leiset pel ta ding. Kin leiset pel ta ding. Christa lungset te chu lal loupina chang unte. Lal loupina chang unte. Lungsetna akinong e, nom un hallelujah. Nom un hallelujah. Van loupi dan tha nom chu. Dan tha nom chu. Lungdon um louna gam nom Kabonchauvin, Vaiphei. Baron hajep lou, nilhah lang hilou na. Vaiphei. Tuni, Pu Ngulmun insung maicham. Chutah le Pu Ngulmun khanggui le insung thusim lekhabu thinsona kin a hung kalsong u le nao jouse ngailutna chule kumthah chibai thah pen kan bol e. Kipana tao Pu Reverend Donald Alun, retired pastor EMP, ama taona bol in kan kou e. Phat kipatna taona mang ding hijeh uvin, Jesu minin ading thei thei, ding lai lou kipa um inte. Ading thei thei, aboi ho chu la boi tan tin, ding thei chan. Taona mang u hite. Lungset them ka Pa u Pathen hatchungnung, nei lungsetna loupi tah nei chan uvin Pakai. Hilai a, nangin neipeh u culture ahin, chule ijakai a Pakai, insung thu ahin, ijakai a neigonpi te ho, program kasim te ho, mang thei dinga phat pha neipeh jeh uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Lungset them ka Pa u Pathen, tuna kimanchah jouse hi, tahsa thil hilou dingin Pakai, lhagao thil a kangai uva, ijakai a nangin neipeh te ho, ijakai a nangin neigonpi te ho, ahina bang tah a kachalhah ding kahung taovin ahi. Hingjing ka Pa u Pathen hatchungnung, chule hilai kiman sung seuva, polang le insunga Pakai, aboi thei, ahahsa ding ti jouse, nangin gamsao tah neikhen uva, boina umlou hela phat chacha, kakimanchah thei ding kahung taovin ahi. Lungset them ka Pathen u, tunia hilai muna vaihom ding le thusei ding, ijakai jouse nang mangchan nang, hilai a dingdoh jouse nang nadinpi ding kahung taovin ahi. Hingjing ka Pa u Pathen kabol jouse u hi, keiho loupina hilouva, nangma loupina ding kahung taovin ahi. Lungset them hingjing ka Pathen u, ijakai a tuna kimanchah jouse u hi, ahina bang tah a chalhah ding tin, nakhut a vopsah in ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amasapen in tuni kin kimanchah nau ipi jeh ham ti chu chomcha hin sei inge kati. Khatna, Pu Dokhang, Keiphampa Pu Ngulmun inpipa in na. Maicham chu inei jing kei uvin, gal lai tol lai hi jeh in, athah beh in maicham khat semkhom u te, ati ahin. Anina, galjam tamtah um tauvin, kimuto khalou. Galjam jong, ajam lou kimuto tin na. An kou khop khat beh sohkhom u te tin. Tuni, Pu Ngulmun insunga IDP galjam jouse khat hung ding tadi vo. Hin venge IDP kiti jouse hung ding vo. Galjam jouse. Ok, ok, kipa na to ta vo. Pu Dokhang inpipu ni ngailut uva na. Tuni hi galjam a lungleng in tin. Christmas a New Year kimang khom jongle an kong khat beh sohkhom ti jong chu jao hi o. Athumna. Lekhabu thinso ni pau hi thil thupi tah na. Pu Baite insunga khailhah get um ahin, khailhah get lah hi, nangma khailhah, genealogy, khanggui thusim hin kipelut uvin lang, Baite inpin goubom khat so te, keima tah, Baite inpi secretary kum ja kana pangin, keima phat lai pat a kana bol u le, kisuling thei lou. Ani vang phat nau chu Pu Ngulmun sunga i kisuhphal uvin, lekhabu i semdoh tauvin, tuna i thinso diu ahitai na. Hiche eiho bol ahipon, Pu Baite inpi thupeh i jui nau ahi e. Tuni lekhabu thinso le, jing le inpipu in, bulpi pan, eiho Baite inpipu koma lekhabu kathah ding ahitai na. Hiche chu geldoh tin, aban le, achoma, eiho, achom in kingailou tin kivaihom u te tina jong ahipoi na, ihet diu chu. Achoma kivaihomna sem ahipouve, lekhabu thinso, maicham, aban le, galjam mi jiu IDP jouse toh, galjam lou ho, kimuto tin, kilungmon to te, tina ahi. Chu chomcha kahin sei nom in tin. Aban a tunia i program vai overall in charge ima jouse a Donglhei Malhei tho Upa Liminthang. Chomcha khat langa hung tro. Khat beh pi vo. Aban a Pu Ngulmun insunga upa ho na. Atamjo ni het lou diu hin. Pu Ngulmun sunga hi boh thum a kihop kit uvin, atahpen, Pu Chongsa Inkun, Keiphom te, Pu Dokhang Baite chomcha hung ding le kipa minte, i upa pau hi o. Abana aloinu, kaunu hung ding le kipa minte, aloinu, na khon tung heu. Abana Pu Dokhang, apena nu, ima khat hung ding u. Abana Pu Dokhang, noi chan apa, Pu Dominthang, khat na khon tung u. Amaho hi, eiho, bulpi te, Keiphom te tave o. Anina hi Pu Sonkhoyang, Milaipa, Pu Tolhu Inkun, Lotei te, ti ahin. Pu Sonjang hung pon, ama khelin, Pu Holhun chomcha, kapan hung dopi kipa minte. Khat be piu te, abana kaunu jong khat be hung ding u. Hoiya um am kaunu, o, kipa me. Athumna Pu Jamkholal Songlen Inkun Khumkot te ama hung lhun nai pon na. Hung te, kipa me, kipa me. Naloi, naloi la be. Naloinu. Intin so. Hoiya um am. Hung ding u, kipa me. Pa Sonjang, loinu, kaunu, um le hung ding le kipa minte. Pu Sonjang, kipa me o. Tute, ahem le helou te lekhabu in het diuvin na, lekhabu mantam kasei dan chu. Pu Ngulmun sunga hi boh thum na, upa pen, Keiphom te tan, anina, Pu Sonjang, kei Khomun nompa, athumna, Pu Lalboi Khumkot pa na. Hiche mei mei het u cha man a mantam e te o. Boh thum ahi, lekhabu kei pha le, khat kei jong hin, kapu kahet, kapu Ngultho, kapu Ngulngam kahet, kapu Son kahet lou, kapu Son Son kahet lou. Lekhabu a kona hi, kapu Son koi ham, kapu Son Son kapu kan kihet doh hi. 500 tam e ta hung phone sang som ve na pi thei ve. Abana, Pu Holpao, Baite bulpi pa, akimin pha in, ama hi kamu pon na. Ajong le, jona le, kimu pi ta, abana, Pu Holsei, Khotol Haosapu, chomcha hung ding le kipa minte hao. Khat be piu te, abana kaunu la, hao hung am. Kaunu am le, kipa me khat be piu te. Tu chunga hi, tabang lekhabu themsona hi, in bahar a ham, community hall ham, Galjang resort ham, hoilai koma bol bol thei lou na. Eiho pute Ngulmun, Khomun mong mong ngai in na, hichu khang thusim a hung che ding ahin. Lita la gam na behseh, Khumkot la, kholang peh, Chandel lang peh na, Terkhong kihal ta, Keiphom kihal ta na, hia chu, Siman ko cha hi thei pen ahin, i upa koma kache u le, amun ahin phal in, amun kihi lou. Gancha, anchang, neh cha bona kapu ro de tin, tuna sil jong hi aman chohpi, thap le khat hi khat be piu te. Aban le, Publishing Committee hi, tupa Samuel mi 20 nan koi in. Khatna Pu Dokhang ni koi phong ding doh le kipa minte. Anina Pu Sonkhoyang kei Khomun nom, ama khel in Pa Holhun na. Do ding peh peh. Abana Pu Jamkholal Khumkot. Abana Pu Sonhem, Palen. Abana, Pu Dokhothang kei Sabi. Pu Dokhothang kei Sabi, abana Pu Holhun, ajao kit tai na. Pu Hemkhothang Litan Sareikhong, Doctor Seiyang Kanan Veng, abana Pu Thokholal, N Terkhong keima kei tan, abana Doctor N Samuel Dominthang na. Hiche hi lekhabu Publishing Committee kei ve o, khat be piu te. Amina, keiho mission goal ha thu hin, apipen na hi, tupa, na, Dominthang le U Seiyang amani hi, topi, tou tau tin na, kipa me. Tunia, Pu Ngulmun sunga hung kalsong le haosa jouse khat hung ding tin te. Haosa jouse, akho kihal, kihal lou la kho lou. Haosa jouse. Pu Ngulmun sunga haosa khat hung ding tin te. Haosa jouse, ole, ole, kipa me, khat be piu te, Litan Sareikhong, Khumkot, Terkhong na. Kamu in, aban le, tunia Chandel, Tengnoupal, Moreh area pat a hung jouse ding doh te khatvei, roll call tabang hi ong. Chandel, Tengnoupal, Moreh. Okay, okay. Khat be piu te. Abana Sadar Hill, Ukhrul. Katina chu, kholanga pat hung thei jongle na, Lamka na cheng sa, Sadar Hills Ukhrul mi dingdoh ute. Lamka cheng jongle, Kangpokpi District, Senapati District, Ukhrul District dingdoh vo, galjam ho. Okay, okay, okay. Ahoi, ahoi. Tau tau te le. Abana le tu chunga hi hiring item jouse, chair, seminar, kalabana, naopa Kakai kingan sen, Kakai hiam tam. Kakai. Ole. Ama bu hin tin. Abana le hall arrangement langa hi Pu Limjang, chapcha hung dingdoh, abana le Gollhang Thanggou, abana le Gollhang Henry. Hall arrangement mopohna, khat ve peh te. Chomcha, kan khat ahin, aban le naopa Haoneo ahung pangin, Guwahati kache ding ahi tin ama hi masanga KIC a Joint Secretary ahi Kuki Inpi lang gei Meitei tan, hona chomkhat hung dingpi uvo, neo. Kipa me, CSO langa Kuki langa phal pen ahi. Kei jong kajah vang kei sanga phal hi, naopa chapa hi na. Kipa min, program tu hin special number Gollhang Khaiminlal, Khaiminlal Baite ama lasa dingin ikou uve o. Tuivat khat in tuipi asimdoh a, leilhang khat in molsang asimdoh bang, mal khat mal ni a nei vangbohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan hou dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing e, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei him bang ana jing in, lungkham hepon bang batna ding umlou. Dilsun kata na panpi kana phu, ka mitlhi lon nei donbut Chan bou dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing e, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou kaljona soji, kitahnan bou mihem achoisang ji. Eichoisang Pakai nang kathangvah e, kapha sopi neipui jingin, kakipana maicham kahin sem e, ka insung chan bou dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing e, thilsem jouse. Pakai a kon ahi, ka kipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kon ahi. Tun Pu Holun, lemsa se koring, seri ko tave. Ka kipah e, ka sopite ho, kipana salam. Hiche thusei dinga, thuseina ding kipepen hi, akipepen chu ka u ahin, ka u chu damlou dan ahin. Akisei ding pen hi ahile, lemna thu kiti in. Lemna thu kiti vang hin kan sei chapche mai thei ahin. Kisei chapche hen lang hijongle, kingaithem mai u hitin. Chujong jong phat lhomtu pa in asei chu alhingset tan, ama in ihet ding uva lom jouse jong asei tan, kipa umin. Tuni kikhop nau hi, eiho abulpi pen chu kisei hen lang hile, Khokon, ahilou Baite Inpi kiti ahin. Amaho thusah a chu hiche hung doh kha ahin. Ahin kahetsah nom pen khat chu, eiho kiti le, tuna hi Papau, i u pau, Papau chu hung ei hung ham. Ajo thu kija chai le ahung poi kiti in. Ama chu ahung ta ahi ahijongle, umdan chu abulpi pen ahi a chu ama ahung chu kinep um ahi. Eiho te hi kiti le, Baite ho hi kipa kiti hi, kipa thu kiti hi seihah saisah lheh jeng uve. Kidang tah khat mi chu ive. Mihem kidang khat chu ive. Atuna jong hi ama hung louna chu ipi igel a hile lampi jat chom tampi umin. Eihon apha lheh ta isei u ahin. Nagon u hi kipa um lheh jengin, nathilgon u hi, hiche kal a chu kipana ding chu umpoi, kakipah e. Sah le lhanga ahung thei jouse jong nahung u kakipah e. Ahin, kaseilo pen chu, insung u hi eiho kakipah e ti thei hi ilhom uve. Tuna kisei ding reflect hin bol ding hin, itah ngunmun ho kisumsah ahiuvam, itah kitumpu ahiuvam ti hi, hiche hi reflect hung hi ding ahi. Ahivangin thil kiti hi thuphalou najah uva nahiu jongle, nachil neng towel thauvin lang, hichu sei ding ti ahiuvin. Thuse kiti hi ikam a mo potpot lou hi athil phapen ahi. Kakipana pen chu, hilai a hi kibol lou hile koiman ihet lou diu ahin. Isa doctor kiti mi ni kamu lou. Doctor title chang hi mi ni kamu. Amani chunga jong hin sangtah in chom kakipana chu mipi khel in kahin phong in ahi. Doctor kiti hi mi ve ho khu, hiche title doctor kiti khu le, lekha simna a doctor kiti hi ahi a kihi ahi. Amani hi doctor, mi jenna ding le mi ve dinga doctor kiti ho title khu asum ahin. Ahi jong khu Doctor ho koma kasei le khatvei kasei le angaima thim uvin. Doctor kiti hi themcha khat ahung hi le ikipa jeh a doctor kiti ahin, doctor kiti amahon jong doctor ahin diu tua jilna ding tamtah vat kit nalai ahi. MBBS ahi jeh a chu doctor kimu ati thei lou ahin, ahivangin damna khat ahi jeh a chu ikipapi jeh a chu doctor kiti jeng le ei jong kilunglhai jeng ahin, a doctor jong lunglhai ahin. Tunia hiche doctor kiti a min song teni chunga hin kakipana sang lheh in ahi. Hiche bana chun kakipana kit khat chu houlampi lhacha hina hin, kiti kit le lhacha hina jong hin, Father kiti jong imu uvin ahile. Jongle, hichung hilai jong chun theologian in sousou in lhacha hi uvin ahile. Lhacha ho chunga jong kakipana sang lheh in ahi. Ahin tuna itoh uva ibolnauva hin, hiche thu kajah ahin, kalungkhamna jong khat aumin. Kalung akham e tileng. Kalung akham e tileng. Juda sunga hi census in abol kha in. Census in abol chu Pathen alung ahang e, avom vom in seng lhacha hon hesoh kei inte. Israel te chung, Juda te chunga Pathen alunglhai tapon ahi. Hia chun alunglhai lou jeh chun, Pathen lunglhai lou jeh chun, natset alansah in mi 70,000 lang chu athi uvin. Leng Daniel in vantil koma chun, idinga hiche kho helou ho chunga hi phu nalah ham? Abolkhel atongkhel, kei le ka insung mi chunga hiche setna hi nalhunsah ding, lhunsah jeng tang, ana ti kha in. Ahivangin maicham semin, atin, cham asemsah an. Maicham sem ding chun vantil in thu apen, maicham asemsah an. Hia chun Israel te, Juda te chu ngaidam achang un ahi. Tunia kibol jong hi, kabol them a, kabol khai kiti ding ham, kabol khel a kiti ding ham chu kahe pha poi e. Ahin hichea hin maicham kiti khat hung jaovin ahile, Pathen lhacha ho kiminphahna khat hung jao chu thupi mama jengin, hiche Pathen lhacha ho jal chun Pathen in isuhkhel ding te ho eingaidam nante ti hi kakinem in ahi. Pathen ngaidam chang in jong kakinem e. Hichung chun a chun, hiche lekha hung kigon kalse hi idalhau insunga hin phatchompi umtan ahi, pute pate ho jong chu. Idalhau tampi umtan, tu chunga jong chun inaote niu chu kei hin kano loi loi jengin, alekha chu itobang ahi jong kahepon, ipi kisun ahi jong kahepoi, ahivang chun mi hijat in nadalha tauva, adang dang jong nadalha kit ding tau. Min nadalha masang u chun nabol ding ding lhon chu bol loi lhon tang kati ahile, amani jong chun angaithem lhon in, akiseimona lhon tampi um vang chun anabol lhon in ahile, tuni hin hiche thenso thei dinga ikikhop nauva hin Pathen kathangvah in ahi. Ahinla, hiche hi ilekhau hi abulpi pen a jon kasei tan, inpi hon ithupeh jal uva hiche iboldoh khah u ahin, iboldoh nauva hi amahon angaichat u hi, hiche chu hilouva eihon iso jong achom hintin, hiche chu sunum tah amani in sutuh untin, insung in angaichat hiche kah a hi bol unti ta, apeh thei lhon chu pen tin, ahiti loule alekhabu a peh in alom e ti lhon jongle lekhabu chun pe lhon tante, khoh poi, amani thu thu ahi. Hichan naote akiti vang chun, Doctor Dominthang chu sot kum ijat ham khat ache tai, phai a khatvei kakoma ahung kipa in alekha bol chu asei in ahile, lekha sut kiti hi kama kisei toh kikhel ahin, ajo khat le mi ngaima ham ahilou le mi deilou ham khat sun kha natin, phaten ve chen in katin. Hiche jong chu lekha an sut chu lenpi tah, saupi tah ahitan. Ahile tu hung kiso hi ni vet ahile, hiche sut sanga chu lhom jon bon kamu in. Athu, asung jong thu kahet lou vang chun. Hichun, athu chu lhing ponte, lhing inte, val inte jong kati dih pon, adih dih in lekha sun teni chunga hin kakipana sangpen kit in ahi. Lekha sut kiti hi koima jouse a ding ahipoi, mi khat mi ni ahin. Hiche lekha sun thei a hung um teni chunga jong kakipah lheh jengin ahi. Adih dih in lekha sun kiti hi lam khat a sei a chu lekha sun mong mong ho hi lekha them ahi vanga a incheng um behseh lou ahi. Inchen lang hi vet le sum hol incheng in lekha jih ho hi incheng ngailou ahi. Ahin insung ngailutna chu amani in hiche tham thei ding le sim thei dinga insopi jal uvin mipi thakhel in jong amani chunga hin kakipana kahin sei in ahi. Mi khat in insung hi angailu mama in amin kisei ta hijongle, aman degree alahna dinga chun, degree khat lahna dinga hin thesis khat angai in ahi. Hiche thesis a chun insung thu kasun e, phungpin kitauvin, ti ho bang hi thu aging in, igel le insunga hi ilunggel u hi lhasam ham tin jong kagel in. Thesis khat kijih a insung mite ana ta ding chu, insung mi ho kiti hi ami jouse chu miching ahipoi, ami jouse chu mingol ahipoi. Ahivanga itoh ding pa chu kakibahpi khat in ahin vet ahile, ipi tin vet ding ham ti pa hi, hiche reflect chu ngai ahi, lekha kisut teng le. Kakibahpi in iti vet ding ham ti hi, hiche jong chu hung ngai ji ahi, chun lekha sut ahi kati ahi, lekha sut abaipoi kati na chu ahi. Atuna isut u hi adam lhon ahile, ahat lai tah lhon ahi jeh a, amanin jong ahin jo ahin, hisang hin atha lhon lhasam hen lang hile, jou lhon lou maithei ahin. Nan bol uva nahiu le, igel sang u chun hoijo le phajo in nabol uvin, nabolnauva hin kakipah soh kei e. Ahia kalungkhampi pen chu ahi kit ahile, hoiya kona, hoilai sum a kilah lhon a, hiche lekhabu hi ata lhon ham ti kalungkhamna khat chu ahi kit. Kei lungkhamna hi. Hichun lekhabu ta kiti hi mi jousen akihepha pon, mi jousen lekhabu hi, alekhabu chom le lekhabu hitam kiti ahin. Lekhabu hung hidohna thei dinga hi ipi ipi lut ham ti hi angaicha ahin, chuchun apipi na chu sum hi amanin hoiya galah lhon a, hoiya ikona hiche ata lhon ham. Ijat na ta lhon ham kati a chun 500 ahi ti lhon in. 500 chu, a copy 500 chu ichoh, itih lai tia jong ichoh chai diu ham. Insung khat a ibon chang chang choh jongle hin 500 ilhin diu nam kati chu ahi. Ahile tua jong hi bet le tham anei nalai lhon dam jong kahepon. Ahilouleh hoiya koi koma ipi a kona ta lhon ham. Hiche jong chu kasei lona pa hi ahung ho jousen jong hung phal tah in alekhabu chu, amin a lekhabu choh itiu ahin. Naheng uva katao nomna pen chu, amin a chu lekhabu kachoi nati diu ahin. Nalungthim a chu kakithopi ding ahi ti lang gel uvin a. Lekhabu chu 100 man 200 man tou hinte. Nanei uva nahiu le kidoh jong angaipon, dong jong chun seinom lhon ponte. atoh lhon a toh lhon ahi tan, ngailutna man a toh lhon ahi. Ngailut apon lou ahile, natoh hi khatcha kitongdoh lou ahi. Ngailut apon jeh a chu amanin jong atoh ahin. Natoh jouse hi, amichang che jouse ngailut ajao ji ahin. Kalimna pen chu tunia hung kikhom ho jouse hi ngailutna jal a hung kikhom nahi uve. Ngailutna jao lou hi henlang le tuna hung ho jong hi nahung lou diu ahi. Abol thei thei in kibol tauvin te, che thei thei che tante nati diu ahin. Ngailutna jal a nahung kikhop u ahin, ngailutna hung kikhom ho jouse nabonchauvin nachung uva kakipah e. Mipi thakhel a kasei ahi, keima hina hilou a, kakipah e nachung uva. Ahin, lekhabu hi kidoh jong ngai behseh louvin gel u hitin. Alekhabu chu 100 200 mancha hijongle, nakithopina thei thei, nasakhao mai uvin lang, kithopina thei thei in kithopi uvin lang. Amanin jong mi henga jum amu nau ding kati ahi. Jum musah pou te amani jong. Atha itcha lou hel a, atha pet lhon a toh lhon ahin. Hiche chung khu suna chu sum langa hi deficit ahung lhah lhon a, sum langa sei le seidoh lhon lou a, alu kikhut khut jing lhon ding chu kagel a hijongle nom kasa pon ahi. Hiche keima hina a mipi henga kahung taona khat ahi. Kei chun kithopi ing ti jongleng kei jong imacha kanei poi a. Anei nei jong, insunga nei nei ho in jong kithopina thei thei in kithopi uvin. Amani jong katepna kit khat chun, tu chunga hi najih lhon a hi jih lhinglel um a hijongle, akit tengle edition achom khat in bol thei lhon a le, edition jong achom khat in bol kit lhon in lang. Hicha nasuhkhel lhon ho, hicha jih lhinglou ho, akijih lhinglou um a jongle mipi lunghang hih uvin. Amani, hiche kei a, hiche tobang chu najih lhing hih uve. Ahilou ahile, akivah ne lhasam e ti hih uvin lang. Akit le, nan bol thei lhon a nahile, hiche vang hi nasuhdih don, suhdih lhon le chun vang kadei e, ti uvin lang. Ngailutna thuchang khat hin, ngailutnan kingailu uvin lang, ngailutna chun akit jong, hiche seh seh hilou a, ijou uva ahile akit a jong edition chom khat jong ahin bol thei lhon jongle hin bol kit lhon intin. Hiche jong chun alhasam ama hile hin subukim lhon tante ti jong hi mipi henga kahetsah nom in ahi. Kei jong kasei nom chu atam in, kasei nom atam lheh vangin, din hi hah kasa in, katha bei in. Ajo teng jongle hin naho tou tou a katou jou lou mai thei. Hichu katou jou lou a kana machi jongle, ina ngai ma hih uvin lang. Kadei bangin jong kasei thei poi. Insunga jong hin thu kasei ahile, kasei ding kakihei mil in. Ka inkote henga, "Aya chu ipi kasei ta dem?" kati le, "Hichu nasei chu la," ati teng ule, kasei ding chu kageldoh pep siuvin ahi. Hichu kumin apu oi poi, dammo jal ahin. Tuna kei jong na ang uva asei ding, amin sungpa, na ang uva asei ding, adingdoh ding pa chu adammo jeh in hung jou ta hih jongle, kei jong ding thei le hethei a hiche lekhabu kiso thei jeh in jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Hichun simsoh kei u tin, hesoh kei u hitin, lekha kiti hi choh meimei a choh hilou, nei meimei a nei hilou. Asunga lekha kisun hin ipi ham ti ihet u angai a. Hichu ihetna diu le igeldoh diuva kasei hintin, limna thu kaseina ahin, limna dinga kaseina ding chu lhomcha ahi ding ahin, sei jong kahin sei sot tan nagel sang u chun, jong nei ngaithem uvin lang, seikhel um jong, seilhinglel um a hijongle kingaithem u hitin, kasei nomna chu hiche kah chu imai tahen o. Kakipah e. In tuin, nungah Percy Venihat ama vahchoi la chalin kou tin, cheo phat le houlim dingin Pu Doukhohang, Ngulmun insung upa, aman kigong in tin, tun nungah Percy kou tauve. Genthei hahsa a ka um lai jingin jong, ka Pakai ngailutna dai dih lou. Lhasam jing jongleng, it neilou hileh, hamphatna tampi eipe jinge. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Kachonset jal in, thingpel nahung pui, nathohna nathisan hung long chu. Lomlou ngaidamna neichan sah tan, macha kahite pi ding umlou. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Leiset lim hesu, lhasam nan mang leng, nami khutu le hepina ho. Neimusah nom jo ahidan kahe, Pakai nathilguh aloupi e. Vangbohna jouse hung kona, phattheina tincheng kamu na. O ka Pathen hatchungnung nahi, neichan ngailutna sangpen jal in, O Pakai kakipah e. Abana houlimna Pu Doukhohang, Ngulmun insung upa hi ding ahin na. Kipa umin, Pathen lungsetna jal in boina sana tampi um jongle, hitabang phat hoi phat pha eipeh uva Pathen thangvah hiutin. Houlim kapat masangin, condolence chomkhat nei utin na. Lungset tah in bonchauvin ding utin minute 1. Insung uva nache masa ho geldohna na. Chomkhat lungthim cheh taute. Tou taute le. Mi jouse chu chibai nei kibol man pon jongle, kum tai toh kilhonin, Nabonchauvin kumthah chibai. Jaum tah Reverend Father George, Parish Priest Toitengphai, chule Reverend Lungkholen Baite, Moderator, EMP, chule Reverend Ronald Lun, Retired Pastor, EMP, Haosa Upa, CSO lamkai, chule sah le langa hung kalson, nu le pa, pi le pu, chule sopi u le naote ho. Achung cheh uva kajana salam kahin bol e. Thusei themlou kijeh a chu jih thua kahin kipoh ahin na. Kahin sim tho ding ahin, nangho nahethem bei uvin lang. Hin sim gang pong katin. Athu chu nana kilah toh lele diu, kisim gang behseh le nangol den diu ahin na. Kathusei ding hi hop thum a kahin hop khan ahin, hop thum ti chu akhatna, lekhabu chungchanga kipa thuseina. Anina, insunga hetlouva khoh ho phondohna. Athumna hi kipa thilpeh. Kipa thilpeh hi keiman houlim kahin bol jou le, kasei vat um kha le, kapaneo phat kahin pe ding ahin na. Kapaneo phat ahin kichai phat le, kipa thilpeh chu kahin bol ding ahi, nahethem uvin. Conductor pan nahethem pin lang. Pu le pa khanga pat sodoh dinga ana kigo jing. Tunia ithinso diu hiche lekhabu, Pu Ngulmun Khanggui le Insung Thusim kiti lekhabu sodoh thei dinga ahung um tah jeh in amasapen in Hatchungnung Pathen thangvah in umhen. Pute pate hon hitobang lekhabu sodoh ding lunga gelnau asot tan ahinlah, insunga mitsin khojin kitoh jeh le boina chom chom jeh in deibangin ana machal jou pon ahi. Pathen lungset jal in, kanaopa, hetang, Doctor N Samuel Dongminthang Baite, aided, hetang. To, to. Hethang in akingansena banga boina Nei atim bo. Akingansena banga boina le hahsatna tampi ahin thoh a, John kapun jong seitan, conductor pan seitan. Kum 10 val langpi ahin boipi ahin, hiche lekha sodoh theina aum, sodoh thei in aum in ahile, ama chunga keiman, insung mi thakhel in achunga kipa thu kahin phong e. Abanin, Pu Ngulmun insunga dinga, Pu Chongsa noiya naopa teni, Pu Tolhu, Khaipo upa Pu Sonjang ja, welcome speech dinga, ini ngan si pau chama tahsa damlou jeh a hung tapon, ini hethem utin. Ama ke khomun noma cheng ahin. Chule Pu Songlin, Khaipo upa Pu Jamkhola Chief of Khumkot. Ini no Petro. Kipa me. Khumkot haosapu ama tu le tua, Chandel District. Ama tenin jong hiche lekhabu kisodohna dinga hin pohgih lentah anei lhonin, amopohna lhon kihetthem a pan hatah ahinlah lhon jeh in amani chunga jong kakipana kahin phongin ahi. Hiche lekhabu semna dinga lung le tha hin pan, insunga upa kapa mam tahi jongle achunga kipa thu kaphongin ahi. Alungtup tampi lah a alenpen khat kimolso ahi jeh in, thangvah sanga kon Hin vele, alha jong kipah inte ti kakinem in ahi. Kapa umlou nungin, kapa neo, kapa ve khan tara. Topi to, kipah me. Kapa umlou nunga jong kapa neo hin, kapa khela apang jingin, kanaopa toh ana kitho jing lhon jeh in, ama chunga jong kakipana kahin phong e. Keima in a um hih jongleng, hiche ho jouse lolhin theina dinga, kanao akalsonna jouse a taona ana mang, taona pang jing le ana tilkhou jing, kanu, kanu ding tara. Tou tou. Pi Ninglam Baite chunga jong kakipana kahin phongin. Tuni chana insunga mi unu hina pan hin la jing, ka inneipi Maria Lamkim. Tu chon hung ding. Ama chunga jong kipa thu kahin phongin. Pu Holhun Baite, Khongsai Veng, Imphal le kapa Doctor Seiyang, Assistant Professor, Moreh College, Moreh in. Kanaovin hiche lekhabu ahin boipi sunga, ana tilkhou le ana vetsuipi jing lhona, lekhabu a thu kijih ho vettohna, proof reading jong ahin bol lhon jeh in, achung lhona kipa thu kahin phong e. Pu Chamkhan ding tara, Pa Seiyang toh. Amani proof bolna ahi na, amani a kithopi khat beh piu te. Tawan to. Hiche lekhabu hung kisodoh phatsahna le seiphatna lekha hin thot Pu Baite insunga Upa Holkhopao, Chibo Khukonphai, joa kapu nasei chu, ihet them lou mai thei, athu chu kahet san ma jong hi tahsa damlou ahi jeng theilou ati chu, ani heu te. Khukon Village, Churachandpur District chunga kipana sangtah kahin phong e. Chule Pu Thongkhomang Baite, B Salemphai Village, Sugnu, Chandel District in, insung thu tamtah record ana bolsa ho ilou hela, kanaopa Samu ana pe jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Sum le pai hihen, hetna hihen, tha le jung hijongle, hiche lekhabu semdohna dinga pan hin la jouse, amin cheh in kiphah jou hijongle, abonchauva chunga kipa thu kahin sei e. Hiche lekhabu a kisun ho hi kum 10 val jen hung kihol nunga kiboldoh ahi nung jenga jong, adihlou le alhinglel aum kha le, nopmona sanglouva Publishing Committee ho henga hetsah a thahsuh dih dingin kahin tem uve. Mihem hina hetna vat jeh a khanggui thusim kisun ho, pugao paogao lhasetna thei le lunghanna thei, bolkhel bolkhah aum ahile, pugao paogao in ngaidam beichan diuvin kataovin ahi. Hiche lekhabu a kona hi tule khonung khanggui kitol dan kicheh tah a ihet uva, ichin jing diuvin kahin tem uve. Hiche lekhabu hin insunga kihetthemna le kingailutna hin punsah henlang, asim jouse jong Pathen phatthei boh chang tahen. Insunga, hinja kaseina point nina, insunga hetlouva khoh ho katina point chu ahi. Akhatna, sating lah dan thu, koi hile, ama ama bou a upa kom a solkho kilah dinga lom hon, custom dungjuiyin vocha khat, jubel, chabel khat le nihsan khat in kilah hen. Chule sating kilah ding ten alah masang uva ama ama boh sunga a upa pa hetpina akilah diu, chule inpi jong hetsahna anei masat diu, chuche jou tengle bou sating chu akilah doh thei diu ahi. Anina, mitha lalut thuna, mi ihet soh kei uvin, mihem chu sei thei louva, insunga mi lalut diam tah le, tina ahi na. Mitha lalut thu, Insunga mi la lu diam ta le, tina hi na. Mitha lalutna, lalut thu. 8 Ngulmun Insung General Meeting 2017 ana kiseisa ma bangin, hiche meeting masanga CSC a alou thei lou a akilalut ho chu achuti ahitan, tua pat vang alou thei lou a lalut ding aum kha a ahile, Inpi phalna le hetpina in hihen, Inpi na hetpi a chu joule lalut ding tina hi na. Chule thumna, insung maicham. Insung maicham hi atamjon het dingin katahsan in, akum si le September tarik 1 le, amane WhatsApp a jong kiso ji na ni jong le, ahelou i um diu hin. Insung maicham, 1st September 2017 a ana kibol a tuchan a kichepi jing. Kum khat sunga 1st September hi Pu Ngulmun insung maicham nikho hi man jing ding ahi. Ahelou i um diu hin. Insung maicham, 1st September 2017 a ana kibol a tuchan a kichepi jing. Kum khat sunga 1st September hi Pu Ngulmun insung maicham nikho hi man jing ding ahi. September tarik 1 si le, akhoa kiloikhom ham ahilou le, aveng ti ham, eima hausatna lama cheng ho chu, a inbul kihei in chotobang chu kikhop khom maicham bol thei ham ahilou le, inbul a ibol diu ham ti chu, a area area, eima ma mopohna ahitan na. Chuchu anikho chu het pou le, ipi ti dol a bol ham ti chu, eima eima kivaihopna hite, insunga ichanga ibol thei ho le ibol diu, ikhop khom uva, nekhom toh ikop uva, insung maicham ibol lou jong le chuchu, area area ahilou le kho kho a eima kivaihop diu jeng chu, ina chalpi jing diu ahi, September tarik 1 hi insung maicham a. Chule alina, Khomunnom te, Sareikhong ten, Songlenpa, Khumkot te koma, sating ase thu, ana kisei boi a, Pu Tolhupa, Pu Sonjang koma ase diu, tia 21 November 2014 meeting, resolution number 1 a thulhuhna ana kinei chu, aboina um jeh in, phat sot tah a kithah khol kit in ahile, Khomunnom ten, Khumkot te koma ase diu chu adih ahi nai ti kholdoh kit ahi. Hitoh lhon a chu tua jong Khumkot te koma ase jom jing diu ahi. Ihet them tau chu na. Chi sot tah ina sating sena ni kiche lou sot tah ni boi hin khat ja chu, khat vi kati le. Masang jeh uva chu kol lang chan gei a che uva, athu chu an khol chin jou uva chu, chi lung jeh a chu ta lekha hi chia jao ta chu na. Hiche lekha, hiche boi jeh a chu, hiche lekha ni kitat doh tho lou, alangpi a chu na. Hiche ang kisuto phat a hiche alap lap na ra chu, kol lang a che uva, hung kihouto ta jeh uva chu chia bu a jao vai ta ti chu, in hi ti mo ti na. Kasei ma bangin, thusei thei lou kahin. Kan kijih doh tho vangin kaboi them nalai in, hethem uvin lang. Mi jal a ding kha lou. Na kinepna bang u le, na lunggel bang uva kasei doh thei lou ding jeh a chu, bodyguard kakikoi in na. Kabol khel, katoh khel, kasei khel lou sia, kol bol dinga. Ja kasei sa ma bang chun contractor pa in hethem uvin lang tun kasei avat doh na. Them them am ding chu ka paneo in sei in tin, ka paneo in sei chai la jo le, kipa thilpeh kati chu keiman, bol katin chu keima phat chai na dang hi dei hi. Amasapen in, gal le tol kum ni val in thoh uva, mun chom mun chom a i jamchat ve uva. Tunia hetman louva Pathen in hiche lai mun a eipuikhom jal uvin, phat masapen in eichingtu pau Pathen kan thangvah na ahi. Tuni hi Khanggui thusim ka u hin laiya ina kiboipi chu kum 10 aval tan, ama jong um tapon, hijongle Khanggui thusim le Pendol thusim kasei tah ding jeh in, leiset na dinga Pathen bana inei u hinkon doh nau Pu Baitepa ama um hijongle jana kahin pe masan, ama gaovin ihin veuvin tin, isei khel u um jongle ihin ngaidam diu ahi ti hi kakinem in ahi. Ajeh a kachapa nasei ho chu ihesoh kei tauvin. Tuna main a isei nom pen u chu ipi ham tile, Khanggui thusim kiti hi ipan, ipun ipa koma asei, ipan eikoma asei, in icha koma asei kitol ahi. Hiche chu kei khang tah a in, keima hina mong mong hin, lekha jih jong kajih theilou tagomin katha nase in, kapan jubel bing a kibena atou muna, ina houlimpi a, Phunggui thu hi mi upa koma kisei le alut thei poi. Hijeh chun neo jo nahin, kasei hi nangai ding ahi, nakichin ding ahi. Tuti le, tuni machan gel hih jongle chun, tuti le nahung kidong ding ahi, anti. Ahin chulai chun machan kana gel pon. Ahin hing kikhop uva ahile, pute pate ho akonin ti chun aban banin hung kikhom uvin, hing kihou tauvin ahile, kapan ana sei ho ol in kahin geldoh in, hijeh chun hetlou ho aban banin doh thei thei hung kidong ti chun hung kichal in. Hiti chun keima het kham kham chu insung mi ho kingansei dungjuiyin, chapa Dominthang toh hin kahung kijamat ji lhonin, hiti chun aban banin, adang ho chu kahin seilou ding ahi te, hichu akiseisa kha inung seisei ahile angainom jong aumpon. Akithopi te ho chu isei jou kei, ihesoh kei tauve. Hiti chun thil chu hung chal in ahile, tunin amasapen in ka u kageldoh in, ama um hen lang hile, anop ding dan chu galjam hijongle anop. Ajeh chu inpipu ama hile, ama thipha naipoi. Athusei che ding laitah ahi nalai in, anop nom ding ahin. Ahinla ama um ta hijongle chate ho, Dokhang ahin, chule Dominthang ahin, naopa Seijang ahin, kitho thei thei in hung kitho uvin. Tuna hitobanga bu a nahin sodoh u hi, masanga tese hon alungthim a naching noupa chu tahi bu a um ding. Nalung adon ni le nahet lou, naphodoh le nahet le kichai ahitai ti hi, lunggel hung kondohna kona chu, chihna hetna boltheina chate ho, naote ho jong Pathen in ahin peh a, tuna thenso thei dinga aum hi kagel lai le, kakipah mama in, eiho Ngulmun inpipu a kon le, chule Ngulmun chate ho khaila jouse ho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hichun, hijong helou akihin, akoi jong ahe aumpon, ahinla isei banga, Khanggui thusim hi kahe mong mong tai ti jongle, hetlou tamtah um ahin, hijeh chun bolkhel jong tamtah um ding ahi. Isot jouse chu, ajole, maicham a, Reverend Pastor ho, chule houlhacha natong hon, maicham a Pathen koma ilhandoh piu le, ibolkhel ho jouse Pathen in eingaidam tauvinte ti hi katahsan ahi. Hijeh chun seikhel bolkhel um le Pathen in eingaidam u hen ti hi kasei nom in. Hijeh a, chapan ahin phondoh ho chu, hiti ahi, Pu Ngulmun, Gaophatari le, Pu Ngulmun, Pu Tolhu, Pu Bongjoi, Pu Jilkai, akiti ahi. Achesa kahin sei ding ahi. Tuni hi, ajeh chu lekha kikhum kha ding ahi tah jeh chu ahethem lou hon. Tua hi khailhah li ve ti jong tamtah um nalai ahi. Hichun kei kapan in ahil chu Ngulmun chapa Pu Chongsa, Chongsa chapa, Chongsa toh Pengbom, Tolhupa, Songlenpa, Jilkaipa ati ahin. Kei phom meeting a hung chu kana sei ahin. Ahinla hiti chu hung che che nai le, Jilkai chu, Bungjoipa, Songlenpa inkon kahi, ati le, apotdoh ahitai. Hiche chu tunia mipi hon inpi a kona ihet diuva kasei ahi. Khonung le ikidil, ikinelna lou diuva. Hijeh chun kin mo kapu tapoi. Ajeh chu kapa seisei kasei ahin. Jilkaipa chu inpi insung, inpi inkon ahi, insunga um nalai ahi tile kei, Bungjoipa naopa inkon kahi tile, ama thu ahitai kiti ahi na. Hiche chu, pute pate hon asei jeh uva chu, aseisei, isei u ahin, in jong, ina kihe ahipon. Ipa seisei kisei ahi jeh chu. Akibol khel um ta jongle, Pathen in eingaidam uvin tin, pu ga pa ga uvin jong, eisa uvin tin, eilunghan khum da tauvin tin, hiche pendol thu chu, hiche chu ahin. Chule, ja, sating kilah dan jong hi, asao ven ti hih vo. Tuna kisei lou la, kisei lou ahitai. Sating kilah dan jong hi, nangma inpi a kona solkon nache ro, nache ro akipatsah, nangma chu mi upa nahitan, ahivang nachunga um nalai ahi. Na insung, na inkon sese a chu upa nahin, nang chunga um nalai ahi. Tuna keini pacha chunga jong hi um nalai ahi. Hijeh chu nabol ding teng ule, kholang peh chu kidong tahih jongle, Ngulmun Khailhah a upa pa chu nadoh ding u, hetpina khat anei ding. Achuti lou ahile akiboi um ahi. Hijeh chu, insung kah hi amin kipha hih jongle akiboi um ahi, ana boi sang um ahi. Kin katheipoi, tiloi um ahi. Hijeh chun, chu hi tuna kipatsah, tulai a hi, aching athem, lekha them, tamtah jong ihitauvin. Hijeh chu khonunga khang hung lhung ding chate tute ho khang a kiboina lou beh dinga, phatah tah a ikijachil chel ding u. Lekhabu jong hi tua kipatsah hi, ichua kipatna hile aban chu chejel ding ahitan, kinohna ding aum tapon. Hijeh chun ikinohna lou ding uvin, ahung kikhom, insung mi ho jouse koma kasei nom ahin, ikiboi ahile aphapon, kiboina lou pen dingin ngaito ute ti jong chu kasei nom ahin. Hiche chu khat ahin, kei hi tu chunga jong hi kahung da deh chet ahin. Hijeh chu nahet soh kei ding u ahin, vana hung kilha bangin, katute ni ani tah honin, tosetna kahin toh uvin ahile, tuchan geiyin, insunga kaboi uvin, kamounu deh deh hi insung khop um deh kiti le thanom ahi. Kanu jong thanom ahi. Ahinla, kasei bangin, Pathen in eigonpiu jong hintin, Pathen in eikonau jong hintin, mihem hinkho Pathen sem ahin, mihem in akisem thei pon, mihem program ahipon. Hijeh chun tu le tua jong hi, insung mi hi a kasei bou ve. Tu le tua jong hi kamounu hi hospital a katute ni sina um ahin, katunu alhumpen, lha 8, tu January tarik 10 chu lha 8 alhinna. Ama hi apin ita khosina, ita hi um kahiuvin. Hichun kagel lai le, aphong del kiti le, ahung kipat til a patsa kahung jao uva, seito keima het chang chang jong kahin sei a, hita chu hung che peh kahin. Khatvei masang jep chun, hiche hi sodoh ding pa hi, sutoh ute ti hi ahin seiyuvin chate hon, Hethang in. Hichea chun kei gari katou thei lou jeh in kahung kit pon. Tua hiche kiso ta dinga, tu chunga toh kache lou ahile hithei ponte tia keima jong. Keima le keima hung kihangbol a hung kahin. Hichun thusei la sah ji jong hi kahethem melmul pon. Nei ngaithem uvin lang. Insung mi ho kamu ahile kakipana alen tah in aumin. Ajeh chu kei kachenna khu keima lele kahi. Katute ho, Kumal te ho jong abong le thinglhang lang abong le hiche langa um jeh chun Molnoi a khu Pu Ngulmun akiti le keima lele kahin. Tuni chua insung mi kiti cheh jong le eima inkon hijat pi namu hi kagel a hile kalung jong alen in pah jong kakipah in. Nangho jal in Pathen kathangvah e, damsel uvin ne. Ajeh chu athi toh amang toh, akisukha toh, akitongkha toh, um jong leu hen. Hichu Pathen program ahi bouve. Lungneo rei poi. Ahivang kasei vang kei kalung aneo jin. Nei ngaithem uvin lang. Thil ho jouse hi Pathen tilou ijakai a thilbol thei aumpon. Imakho jong Pathen in imapui uvin tin, tunin hiche book isodoh pau hi, kapan asei bangin, ahin sodoh ho ding ahipon. Insunga eima mimal cheh a ding ahin. Hijeh chun kisei momo a, hoilang lang a mi gadoh lela, phunggui changgui pendol thu, sating sena ding thu, akiladoh thu, akiladoh lou, ijat kai vam ti ho idoh sang uva, iphetdoh a, ivet le, imu chet chet diuva hung kiboldoh hi, kisih lou beh in, cho u hitin, insun cheh uva, mimal cheh in nei u hitin. Chutile, abana ikihou hi hung nom inte, ti hi, achaina langa kasei nom ahin, kasei ding jong kahei pang man molin, nei ngaithem uvin lang, kipa aumin, chule mipi pam langa miho het dinga kasei nom a chun, kachapa din jeh a kasei ahin, inpipa, bulpipa hina a kasei nom a chun, japa te hon asei tan, akhumkhana langa kasei nom chu. Eiho, Pu Ngulmun insung hilou. Insung miho, VPC henlang, ahiloule, akoi hijongle, Baite, Vaiphei, Gao Phatari le. Chu jouse nahet dinga, inpipa hina a kasei nom a chu tunia hiche kibol hi, Baite, Vaiphei la Ngulmun te kitumpu henlang, keiho, atumin kivaipoh uving kate, tina thuchong imacha jaolou ahi, Pathen vea kasei ahi. Hijeh chun, nahetthempi uvin lang, phung leader lamkai te ho, chule upa te hon jong Pathen jal in neihetpi uvin, keiho hi, ajeh chu, pendol, sating koi a kakoi, kasei ding ham, kei koi in kon kahim ti ahelou tamtah aum jeh ahi, hiche hi ahe ho hung kidong a hung kibol ahi bouve ti chu, keiman kasei nom ahi na. Hichu hesoh kei u hitin, eiho ahin, insung phungpi ahin, eihetpi u hen ti hi kasei nom ahin, thu tamtah kasei tan, nalah themlou maithei u ahin. Hijeh chun seikhel jong um intin, akiseikhel ho, ipu gao, ipa gao vin jong, eingaidam uvin tin, Pa Pathen in eingaidam uvin tin, chule achaina a, tuna houlhacha ho, chule haosa upa, insung mi, nu le pa, pi le pu, loi le pai, chate, naote, ti dinga kilom ho jousen, Pathen min in neingaidam uvin lang, Ngulmun insung Pathen in phatthei boh tahen o, kakipah e. Nia kasei ma banga, kasei ling le lou, aban jouse chu aman cover in bol tan, chule kipa thilpeh ding kati chu. Tu chunga thil kigong hi keima chang hilang, kabol jou ding imacha aumpon. Jil le vei a pi le pu te, nu le pa te, sopi u nao in nei kithopi jeh uva hiche kin hilou lang e ti chu avel in kahin sei ding in. Khuto lou sopi, kapu Horsei le kapi la. Amani lunglet jeh ti dam, amani khankho jal a kei bol jouse amani, ama ibolpeh jeh a chu kipa thilpeh khat kapeh nom jeh a kahin kou, kapi la. John asei, asei soh kei tauvin. Nikhat a meeting kanei uvin. Amun chu tua kachenna kho, Chomsei Nalou Ben mi kho ahi jeh chun, eima in a bol di chu anop thei nei le, kapu kama kholai le kache lama ja kipah tah in kahoulimna ho chu angai in. Itobang kit nale kho chu me, nang kho le kei kho thakhat chu me ti le. Achule, ichoi bol lou kichai. Neh le chan keiman pun nang ngan ti le. Kakigel na sang chu ama, kei jo sa, kei sang ama jo nilung len jo nei le. Avel vel in, achunga kipa thu seiyin, kipapi nan khop beng cheu te. Tua kipa thilpeh a kanpeh le chu keima phat kichai ni re tante. Isei khel u, isei val u le, ibol khel, ibol lou le. Aum le, Pathen min in kingaidam taute, kakipah e. Tun, lasa dingin, nungah Chingboi, ama phat napiu te. Lunggil kasing jing, kahinkhoa neipui dan ho hi, kei dinga chamkim e. Tahsa hinkhoa kadam thei nau le, lhagao a kahin nau le, o lhagao jong hin kachoi ahi. Kamit na kamu thei hihen, mu thei lou phatthei anei chan ho, ka insunga bana phatna ho, kei na kidang nge nge, kakipah e Pakai kathangvah e. Imacha kahilou peh a, acha eisem a, genthei le lengboina muna, choldamna eipe pa. Kathumna le kataona ho jong, ngailhia eidonbut jing, O Pakai namin theng kapahsah e. Kamit a kamu thei hihen, mu thei lou phatthei anei chan ho, ka insunga bana phatna ho, loupina kidang nge nge, kakipah e Pakai kathangvah e. Aban houlimna, Doctor N Samuel Dominthang Baite, ijat nai seva lekhabu hi ama kon ahin, ama hin 100 to 100% tha le jung lungthim a pia an bol ahin na. Lungna chimset in houlim te kiphat lam ngai poi. Asot la asot ria ngai diu hi. Min kum 10 lang an buipi hin na, tuna ma phat piu te. Ka doh in hoiya kona ei panpi hung ham tin, keiman thinglhang lam ka ve. Van le leiset sempa Pakai a kona ei panpi hung ahi e. Sam number 121, chang 1, chang 2. Hiche thusei dinga ka kigot lai hin, adang ka lunga hung pon. Hiche Bible chang hi ka lunga hung kilang in ahile, hiche chu thupatna ka nei e. Hichan ahin pulgai kai u Pathen ahin, amasapen in ama mintheng thangvah in um hen. Pu Ngulmun insunga ahilouleh khailhah min khat pua kikhom ihiu talhonin, insunga upa, insung upa ka u Doukhohang Baite ka jana ka pe in, tuni minister a eipanpi u Pathen thaonu Reverend Father George Kinkhosei Baite, Parish Priest, Saint Teresa's Parish, Tuitengphai, chule maicham thempa eipanpi ding u Reverend Dunkholen Baite, Moderator, EMP, Pathen thaonu ahin alhon toh kilhonin ka jana kahin pen ahi. Ngailut umtah pi le pu, nu le pa, u le nao, insunga natoh chom chom neiya, secular lam hihen lang, Pathen lam hihen lang, hijongle natoh chom chom neiya ja dinga kilom jouse, u le nao jouse jong, nabonchauvin ka ngailut nau chibai kahin bol in ahi. Tuni hi phat sottah ana kingah, phat sottah ana kiboipi, hitobang nikho hi itile akimu dem tia ina ngah lou ahin, tunin imu uvin Pathen avelin ithangvah uvin ahi. Ka thusei ding alhang lhon. Greetings ka chai in, tua athupi ding ho ka pat masangin, insung khanggui thu ka sutna ahilouva ahile, pu le pa, u le nao, pate ho ka doh a, ahung kichop khom a, ihet ho hung kikhol khom a, hiche lekhabu hung kisutna sunga hin, tunia ka seina ding ahin, chule ka sutna sunga ahin, hiche sunga hin, pu le pa min akiphah in, achesa ho min akiphah in, khanggui thu akisut in, athusim ho jong akijihna aumin, chule kho le vengte ho jong thusim akijih in, pu le pa khanggui kisutna a ka sutkhel ahilouva le, akisei dungjuia kibol hijongle, akijih khel, achung anoiya koi ding khat le ni akikoi khel um ahijongle, tuni hin ka thusei ka pat masangin, Pu Gao Pa Gaovin eihethem a eingaidam dingin masan ngaidam ka thum masan e. Tun, hiche lekhabu hung kiboldoh dan chu abul a panin themthem in asei tauvin hijongle, keima ajihpa tah kahi nan, kicheh tah in kahin sim ding ahin, ajo in lekhabu khat ka pu Robert in ahin tah lang lelen, hiche pa chu release kibol ding pa hi naipon, keima draft copy ka kichoi lele hi. Release kibol ding pa hi achom a kipeh ahi nalai hi. Hichu keiman press a kona eipeh uva draft copy keiman suhtoh dinga pa kachoi pa chu hung kichoi ahi bou in. Pu Ngulmun insung hi lhomcha kihi jongle, Pathen in phatthei eiboh nau chom chom in aumin, tunia lekhabu isodoh thei jong hi Pathen phatthei boh ichan nau khat ahi tin, kalan Pathen avelin kathangvah kit in ahi. Insunga hin kiloikhomna lhingset aumpon, organization ahilouleh association min aumpon, hita jeng jongle insunga seilouva kho thupoimo aum teng ahile, insunga upate lamkaina, kapu ahin, kapa ahin, chule ka u ahin, amaho thum lamkaina in meeting ana kou uvin, u le nao akithopi thei thei in kithopi in, hitichun thu le la aboi ho ahilou seitoh ding ho ana kiseitoh jing in ahi. Tuni chana meeting ana kiboldoh hi, general meeting hi get akiboldoh in, record hi 1, 2, 3, 4 hi record ana um tapon, pu le pa ten ana jihdoh pouvin, 5, 6, 7 toh 8 hichanga hi record hoitah in um nalai in ahi. Anga channa meeting ana kibol chu 27 February 1982 le agup channa chu 29 to 30th March 1989 ahin, hichu Ayapurel lhanga Keipham, Keipham te kitina mun. Hichu muna chu kapu lamkaina ana kibol ahi. Chubanin, asagi channa chu 13 to 14 December 2012 in New Keipham Village, Sugnu, Chandel District a kapa Pu Lhunkhojam Baite, ama ana dam laiyin, ama lamkaina ana kibol in ahi. Chuin phat hung chalchal in kapa umlou nungin 31st August le 2nd September sungin New Keipham khomun mama a get channa meeting ana kibol in, hichu chu ka u Doukhohang upa pu in ama lamkaina ana kibol in ahi. Hichea hetthei khat chu, hiche meeting a kona chu thil tamtah hung kisuhtohna bana 1st September Maicham nikho itiu jong chu, hiche nikho chu ana kibol a, hichea pat a chu tuni chana hin chepiu hin anjon kaun ana phongdoh tan ahi. Hiche meeting a chun khanggui le insung thusim ho lekhabu sohdoh ding tin, paten ana gel jongle phatah a seilhahna ana um jipon. Hiche meeting a chun ka u in upa hin ana phondohna ana nei in ahi. Hiche ahin phonlhah jou jong chun ahin kiboipi in, ahinla thil anjon mani aseitan, achal ding bangin ana chal theilouna aumin, phat ahung lut in ahi. Hiche masang chun thu khat hin nunglah tadi leng. 2012 a kapa ana lamkaina a, ama upa hina a insung meeting ana kibol chun, kei Loyola College Chennai a lekhasim lai, master bol lai kahi jeh chun kana pang pon. Meeting kibol dingin hetsah in, meeting jou chun phone ahin bol in, Jichir chai ka get pepe. Ni ngai thin mu vin la. Hichea chun phone in bol in, Hethang insung meeting kibol in, seilhah thei thei kiseilhah in, resolution hihen lang, insung lekha hijongle nahung dohdoh le napate ho toh nakitho ding, hiche nabol to ding ahi tin. Ahile ken jong henge katin, May 2013 a summer vacation kahung doh ding chu kana ngah lal le ahi. Ahinla vangset umtah in akum jong che nailouvin, 2013 January date 7 in aman eina dalha uvin ahile. Athusei ho kagel in, in kahung lhun in, lekha a record ho kaven, ipi lo thei ham kati le doh ding um tapon. A record jong chu aman resolution book ho jong chu almirah ninglang peh khat a ana koi khan. Sot tah kahol e. Hiche ni ngansen a bang chun themkhat kahin boipi na hile. Hiche kah lah chun anjo a nasei jing u. Hiche lekhabu hi eiho in meimei a cha jong ahipoi tin. Hiche kah lah chun Baite Inpi Committee Manipur notice 10th July 2004 nin lekha ahung in, Khailhah upa ho lekha ahung kipe in, hichea chun. Hiche lekha chu akiven ahile, lekha thotna uva chun, Baite insunga Khanggui lekhabu goubom sem ding akiti in, hiche na dinga chun, Khailhah sese in, upa hon, nangma nangma Khailhah sunga phunggui hin kisuttoh uvin lang, hin submit uvin ti chu lekha kimun ahi. Sei bangin hiche lekha kimun insunga jong gon ding ana kiti jongle, sei bang chu insunga mitsin khojin ana um le, ana chal thei poi. Hiche hung kichal in, pute paten lung ahung gel uvin. Ahile, machal theina dingin atiuvin. 21st November 2014 in Khongsai Veng, Imphal a emergency meeting khat kikouvin. Hiche meeting a chun, hiche lekhabu jong hi boipi ding tin kisei lhan. Hiche laitah chun, ka u hi service bolna lai, sepai pangna lai hijeh chun kakijah toh lhonin. Hiche meeting a chun ama hetnan kikouvin. Ahile hiche meeting resolution na number 3 na chun, hiche Khanggui thu ahilou le lekhabu hi ahin boipi dingin, insunga upate kingansena chungchon a chun, keima tah jong chu by name in nangman hin boipi tan ti chu ngansena eikipen ahi. Hiche kapan eingansena toh insungin, thulhingsetna eingansena, hichu kipoh in, kahungin, hiche bang chun, ken jong kahin chalpi in, hiche nikho a pat chun, insunga record vet thei chan akive in, pu le pate doh thei chan akidong in, Kolgam hihen, Phaigam hihen, Manipur sung chule outside hijongle, khol thei chan akikhol in, chena thei chan a akichen, tohgon suhbulhit tei dingin, ahung kingaito pan tan ahi. Chua ka themkhat kabelap nom a chun, 15 February 2000, sorry, February 2015 hin, Kolgam a insung mite ho jong khat le ni um jeh u chun, amaho jong chu kimupi ding kachen. Pate ho katoh kakilhon in, anjo a Linsosah pa, Pa Thanglin chutoh kakilhon in ahile, Kol sepai hon lamlen langa chun kiche le pha ding ahin. Lamlen langa sepai ho meta lam pel lama kache hon le, hilai tah chu nei ngah khel khel uve. Sot tah kaboi den hon in, khulanga Kol ho khat le ni kihetpi ho hungin, Pa Thanglin asei uvin. Ahile khat te hon isei hu uvin, eilam ho chun imacha aseidoh thei tapouvin. Pung khat val jen kaum hon lang chun, keini jong kalung neo doh hon tan, ipi kilo ding tam ti. Aboi tha na le chun, hoilam khat a kipumang ding aum ahitan. Hiche chun chomkhat kahung um hon in, kahin kihoupi, kahin kihoupi hon la jo lam hoi na. Alungdong kheh u hitan tin, einung sol uvin. Hiche chu kache pai tapon, Moreh langa kahung kilen. Chomkhat jouvin Kol lang chu kaga nung phah thotho nani. Hitia hi mun chom chom a ana kiche ahin. Hitia akichena alhangpia thil umdan ho lekha hung kisudoh, hung kisutup phat in, 10th April 2015 nin Keiphom khomun a ka u ama lamkainan emergency meeting khat akibol kit in ahi. Hichea chun pu le pa te hapanna jal in avat ho themkhat akisuhtoh be kit in ahi. Chujouvin 29th August 2016 Monday nin Khongsai Veng mama a Pu Holhun, anjo a welcome speech seisei pau, ama in mun a meeting kibol kit in, hichea chun draft kakibol doh tan. Hiche draft copy chu kachoi in, hiche ni chun kasim lhan, meeting hung jouse chun, adih lou lai, akitoh lou lai chu eiseipeh uvin, akisuhtoh in. Hichea jong chun, suhtoh ding um nalai e, ti um jeh chun, hichu kahin kipoh kit in, aban in akichal ben. Ahile, suhtoh thei ho, ahung kisuhtoh kit in, ajonan, jan isei u, 2017 in, ka u lamkaina mama in, General meeting kikouvin hichea chun, hiche lekhabu hi sodoh dingin ana kiphongdoh ana hi. Hichea chu sodoh dinga ana kigong draft jong kichai, khat na ana um chu. Lhinlel jeh ahin, hetthem lou jeh ahin, sei bangin, pu le pa khanggui kisu chu imang thu tabang ngan cha ahi. Khat in ahin sei le, khat in ahin sei le, chu kila toh le le a. Ahi, record ho chu vet thei chan kivea kibol ahi jeh chun. Bou khat a, setting sena, themkhat suhtoh ding um nalai jeh chun, ana kikhongai in. Hiche kah chun, 2000 October in ka nao in, ka noiya pan in dalha kit uvin ahile. Ka lung aneo uvin, ka pan in dalha na chunga ka nao in eidalha kit uvin ahile. Chomkhat chu, ka lha na sin kei jong. Hiche kiboipi hi, ipi ham. Ipi ti khat ham ti jong, thasetna khat kana nei, hichea chu phat phasah khat hi, don louva kana koi hi thengtah sei dinga chu. Ahile, don louva kikoi vang chun, hiche hi, akisodoh louva ahile, hithei lou ding khat. Akisodoh tokah hi, ka lunga hi pohgih khat hiding, ka u a dinga jong pohgih lenpen khat hiding, insung mi jouse dinga jong pohgih khat hiding. Aboipi jousen pohgih akinei soh kei jeh chun. Hiche jouse pohgih chu, adang sen pohgih anei vang chun, agih, achung chona akingahna chu kei kahi lele in ahile. Hiche kithah patna jo lou thei ahipoi tin, hung kithah pat kit in ahi. Hiche na kah chun, insunga vangset akitona chung chona, Covid ahung kihi kit in, akipotdoh thei kit pon. Ahung kichai bep mai tiu le, Meitei gal in phe kit uvin, ajonan. Ikho jong amangin, in le lou jong amangin, tuhin ijam cheh uvin. Hiche jouse jeh chun, lekha hi idei bangin ana kimachal pi lou pon e. Ahinla Pathen in, ajo a Bible kasimna a chu inung vetna hile, Pathen in eipanpi jing uvin, lungneona lhahsamna ahilou a lhasetna kinei vang chu Pathen in, hiche a ding hin, a Pathen chu hung intin, eikoma, imaichang a hung ding, eiseipeh lou ding ahi. Ahinla, eitilkhou ding le eimasot ding mi tamtah eipe jingin, sum le pai kaboina, sum le pai kithopi, lekha kaboina, lekha kithopi, thua kaboina, thua kithopi. Hiche ho jouse chu Pathen in eihin solpeh in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Ahung kibol in, ahung chal in, ahile, achaina meeting a chun, meeting chu, khatvei kiti le, August 14 ni chun, ka u lamkaina maman meeting, emergency meeting khat kibol in, hiche a chun lekha hi final ahung kibol in ahi. Draft akive in, final kibol in, akhangthu iche dan hi. Hiche a final hung kibol a, thu jouse hung kisuhtoh phat na chu, hiche hi tahdoh dinga hung kipan ahi. Chule, tunia hi ipi dinga lekha release bol dinga hung kihung a, lekha release masanga thu ijat kisei ham nati mai thei uve. Lekha release hi vat nalai hi. Hiche a thu jouse hung kimasei na hi ipi ham itile, ahung kihon dohdoh le hung kiphong ding, athu chu che dei tan. Hiche masanga chu, thu jouse seitoh chet ding, het dinga lom hetdoh ding, chu jou tengle hondoh ding kiti a chu, lekhabu thenson hi hung ki, all day vang kikoi mong mong ahi. Hiche jou chun, kahin boipi kit in, lekha hi kahin ven ahile, khanggui thu maimai sut ding chu pamai kasa in, kei jong thukhol hat le thudu kanei jeh hi dem. Hia chun lekhabu khat, khanggui thu maimai tomcha sut sang chun, insung thu dang dang jong kijaosah le kati in, lekhabu hi chapter li in kahin khom khan in ahi. Kinai gel u, khailhah khanggui kitol dan ahin, chunga hin, anjon, ka u le ka pan tamtah asei hon tan. Hiche chapter 1 sunga hi kasei nom chu, ajole, lekha nan vet phat le nahin het diu ahi. Min dihlou jong um maithei ahi. Aumdan chu, min syllable thum ho nia kikoi. Ahilouva le, chapang ho, ahilou, akhang kitol dungjuiya. Ucha mi thum lah chu, amin anoi nung khat chunga ana kikoi a um maithei ahi. Adeh din chapang lang ho hi, hiche ho hi aum nom in. Chuban le, min nan vet teng uva le, lungset tah in katao tho ahi. Ihem tia min, namin u ajao louva, ahilouva le insunga, chapang lang ho, ajao lou kha le. Hiche ho chu update kibol jou lou ahin, nangma noiya chu nan kikoi diu ahi. Hiche chu kum 10 val jen hi kan pat ne 2013-14 lang ahitan. Tua kum 10 val jen ahitan, hiche hi Pathen lungsetna mi khat le ni in kibe diu ahi. Hiche ho jouse chu phat cheh a chu hi kikoi lut thei lou ahi chun khat le ni um lou ding ahi. Hiche na chungchon a chun thu le la kiholna hi phone a kihol loi, record kive loi, toh houlim a kibol loi ahi jeh chun hiche jao lou khat le ni ana um kha ding kagingmo in, kakiphat lam in, ihem tia ana jao kha lou jongle. Hoilai ipi ti ham ti chu lungset tah in nin hetsah uvin lang. Masanga draft khat kana bol a chun, khat le ni ana jao pon, ana jao lou ho chu, ipi ham, ana kiphat lam uvin, ana jahcha uvin. Ipi tia insung mi kihi a, kamin jao lou ham nati uvin, ahi, chu hilou ding ahi. Kum 10 val jen hung kiboipi nunga jong hi, avat um nalai ding ahi, aum kha le lungset tah in. Nei hethem uvin lang, suhtoh thei thei chu second edition a dinga isuhtoh diu ahi nalai ahi. Chuban le, khanga, khang chung kisutna hin, akikoi khel. Neo jo ding achung langa kikoi kha jong, ana um kha ahile, aum lou dinga chu kibol ahin. Khol kit a kikhol a, um lou ding beh a chu kibol ahin. Ihem tia ana um kha ahile, hiche jong chu pu gao pa gao vin, in hethem tauvin tia katao kit e. Hichea hi tuna kasei pet pet na kasei nom chu. Akitol noh, inung hetdoh uva. Sei lhinga sei thei ahi iti uva ahile. Lungset tah in amopo khat chun written in hoitah in hin jih uvin lang. Kei ham, ka u ham khat hin hetsah uvin lang. Chujou teng le sei lhinga sei thei hi ahile. Kithah houtoh naute. Atuti louva ahile, phone a sei loi, ahilou le pal lama mi khat, khuti, khuti ta khat le ni koma sei, ei koma la hung lhung lou. Achu chu bol pou te ti jong chu lungset tah a ka request ahi. Bung nina hin, anjo a kasei bang chun, lekhabu hi kasit jeh chun, khosatna ho thusim akibol in, tuchan hin, kho hi get tabang hi la ki, get ham ko ham khat aumin. Hichea hin NREGS ahilouva le government record a um jongle, kho le houbung kitung lou ho chu ajao pon. Haosat umna, houbung umna, kivaipohna, kho kitung ho bou chu kikoi ahi. Hichun kho min um jongle, kho ana um lou ho, ahilouva ahile, NREGS record ham, ahilou record ham, government record a tamtah ana um jongle, hiche lai hi kho pilhing louva kisima cha kikoi lou ahi. Hichea chun nahet them uvin lang. Chule kho ana um talou, lou te hi kikoi lut in, pu le pa ten khosatna jeh chun lungset aumin, hia chu tun um te hi jongle lai kikoi kit ahi. Bung thumna hi insunga hin hetthei a political lam hihen lang, thahat lam hihen lang, thusei lam hihen lang, hoilang hijongle hetthei khat le ni ana um ho chu athusim u akikhol kit in, alhing kei vang chu hipon tin, keiman kana het ho le khat le nin ahin seina kona akilom hinte tia kagel ho chu akikoi lut in. Hichea hin koi dinga kilom tahtah in um maithei, ken kana het lou. Hiche ho jong chu um a le kingaithem utin, akit phat le akilom ahi a le thah koi kit diu ahi. Chuban le bung lina hi la kisem ho kitin, nan vet phat uleh namu diu ahin. Hichea hin alhangpi hi insunga pu le pa te ho khanglui le ana la sem ho ahin, chule tu khanga la sem ho hin atamjo koi vet na hile kapu ahin, kapa ahin, chule kanu la sem ho ahin. Chubana adang dang ho jong kahe khamkham chu hita chu kikoilut ahi. Hichea hin, kei le Sem jong hibanga ngai a, ahilou a le, ipi ham, koi dinga lom hi a kikoi poi ti, ani ti hih ven lang, sei bang chun, lekhabu chu insunga khanggui kitolna hetthemna diu bana chu insunga hin iti bang bang jong um e ti hetna diuva hung kikoi ahi. La kisem ho khun na ve leu chun tunia minister lai panpiu, Father George, ama la sem jong ka koipi ahi, ka lungset behseh. Chule achaina khun appendix akiti in, insung maicham thu ahi. Hichu lekhabu chungchang ahin. Hetna belap min, belap dinga chun. Lekhabu sunga hin spelling hi eipao, Thadou Kuki pao, iman pao hi koima jouse kitoh poi. Alhangpia hi Bible spelling kaman ahin, hicheng chu kei kathem kit poi. English ahile, grammar hi anang a spelling le akichih chat um ahi jeh chun English pao lang a nom kasa jon. Eipao hi boi jep kasa in, hetthei chana, bolthei chana hung kibol ahin hichea hin. Min jong hi Sokhulen kiti ho bang chu. Akah khat in SHO amangin, akah khat in SO amangin, hoilai lai jong akimangin. Chubanin Son kiti ho bang chu SHO in mang loi umin, SO in mang loi umin. Ahilouva le Jang jong chu Y mang umin, J mang jong umin. Semtinlen ho bang chu Sem khu, akah khun SIAM ho mang jong ahilou le SEM mang jong um. Hichea chun eima government register ahilouva le certificate lah chun khat um jongle, hiche lekhabu a dinga hi acheto theina dingin SO kamangin Son a, So a. Son kiti lah chun, Son kiti a chun SO in kamangin, J pan na Y umlouvin J kamangin, chuban le I double vowels kamang pon hita chu jang ke ke ka um, kape ahin. Chuban le min abang khat khu syllable ni Seijang, for example. Chu akah khat le Seikhojang kiti, akah le Seijang kiti, akah chu Seilet, Seikholet, Seithang, hita ho um e. Hiche jong khu akah kah mun khat mun a khun ni bou umin, akah khat u thum kikoi jong umin, chu chu lungset tah in nei them uvin lang. Thukhum khana dingin, hiche lekhabu kahin bol kipatna pat, tuni chan geiya alolhinna dinga hung pang jouse, ajon ka u in kipa thu seitan, chu chu ken avelin sei tapong kate, chu kahin nganse dei tai. Hitabang lekhabu semdoh ding hi insung mi tamtah in agel jingin, anga jing ahin. Hiche ho lah a chun, ajon ka u in aseitan, ka pu in ana gelin, ka pan ana gelin, amani khang in ana kisodoh pon, tuni ana kisodoh in. Tuni hin, ajon ka kalona chu ahi. Ka pa hin, tunin Thangvansang a kon hin ve hen lang le, alunglhai tante ti jong hi, tutina ka kinepna ahi. Hol thei chan ahung kihol a, doh thei chan akidoh a, khol thei chan akikhol nung hen jong, lhingkeh tante, bukim tante kati poi. Avat um ding ahi. Hichea hin suhkhel, jihkhel, avelin kasei kit in, khanggui kitol ding banga kitol louva kinoh aum kha ahile, pu gao pa gao vin, avel, avelin, ngaidam eichan u hen lang, mipi jousen jong ngaidam eichan uvin tin kahung taovin ahi. Achaina in, lekha hung kisem chai tan, kisodoh ding ahitan. Kanu jah a, la khat beh nabol lou dem, mun dang dang a ban la bol bol in katin le. Ipi la kasem dam mo tin. Ahe, lekha hi la khat bol in la choi na katin le. Akigel gel in. Asun ajan in akigel in. La khat asem in, hichu lekhabu chu kajaosah ahi. Ala chu kahin simdoh ding ahi. Pupa Khanggui kisutna Mangjil lekhabu, Phunglai Tuichang a dingin Hamjang phatna hitahen. Hamjang phatna hihen lang, damlaipi go nunpha bangin kai huilhung jen hen, tin. Hichu kanu in ahin sem a, lekha jong kajaosah ahi. Achaina langa hin, Hamjang phatna hihen lang, damlaipi go nunpha bangin kai huilhung jen hen, tin. Hichu kahin ama sei tak, kei sei tak, themkhat kasutoh hen anei le, ama. Hiche ahung kicha hin. Damlaipi go nunpha bang. Gophung hoi, gophung pha bangin. Gophung hoi tah khu ahung pendoh a pat na khu, chei chan ajih khu lhung kei, hui lhung kei hin. Hia chu phunggui changgui kitol jong hi, hiti khun kitol lhung kei hen lang. Akikah a tan um hi hen ta chu kanu hin. Lekhabu ana kichoina chungchon a chu insunga dinga taona toh thai chi asei ahi. Achaina in hiche lekhabu hi for private circulation ahi. Hichan chu hintin phat kan la sao thim in, ajongle tunia kasei lou le tia ba kasei ding ham ta chu kei jong nom tah, conductor pan asei banga chu nom tah phat kan kilah hintin. Pu le pa, nu le pa, u le nao, kaseina sunga kasei khel, kasei val um le Pathen le nangho jousen nei ngaidam diuvin kahung tauvin ahi. Kaseina sunga hin Pathen lungdei, ahilouleh insung phatchomna ding le khantouna ding, chang khat chang ni kalhai kei um a le, eiho jouse chu ibonchauva diuvin Pathen in phatthei boh peh tahen o, kakipah e. Nungah Percy lasa ding ana kou te. Mihemte hinkho hi chomcha bou ahi. Tuimei bang le pachapa bang bep ahi. Adam sot pen jong kum 80, genthei hahsat adimset e, kiletsah thei hilou, kahin nisim dan, neihil in Pakai. Kahinkho bei ding phat neihil in, hinkho chomcha bou ahi, kiletsah thei hilou. Mi len mi neo umlou, hinkho chomdan hi, miching mimol khenna um dihlou ahi. Kiginglouva thi jeng thei, naphatna kihet lou jeh in, kiletsah himhim in, kahin nisim dan, neihil in Pakai. Kahinkho bei ding phat neihil in, hinkho chomcha bou ahi, kiletsah thei hilou. Nabol theina ho jeng in kisun hih in, nanei nakou ho jeh in kisun hih in. Nahinkho mu le nalung ho, Pakai jin napeh ahi jeh in, kiletsah thei hilou, kahin nisim dan, neihil in Pakai. Kahinkho bei ding phat neihil in, hinkho chomcha bou ahi, kiletsah thei hilou. Hinkho chomcha bou ahi, kiletsah thei hilou. Tuni kikhop lona athupi pen, lekhabu hondohna thensona phattheibohna, Pu Reverend Father George Ginsei Baite ama phatlo dingin kahin kouve. Father pan thensona kin anei chai chai le first copy hi, insunga upa pa Pu Dokhohang na ama hin pen tin. Ahun, thensona nei chai chai phat le. Sunpha. Hallelujah jong tiu tiu o. Hallelujah. Hallelujah. Tuni pengthah nikho retreat ahilou le crusade ni behseh chu ahipon, hijongle Christian te kikhom ihi jeh uvin, Hallelujah chu out of mood ahipoi na. Hichun bonchauvin Pathen thangvah hiuvin, amasa in Pathen kathangvah in, chule abana, tunia, tupa hin, chapa jong hin tin, ajang le, chule mo team member hon, chen bol hi, seijou lou kipana Pathen ahi thangvah uvin ahi. Kipa umin, tilai kaneo lai in, kapa Hemngam, ama hi Peter Hemngam, ama hi phung le chang ngailu, houbung ngailu, jat le nam ngailu ana hin, ama hi kanu toh hung kinah phat le, alunghang in ahilou le, khosunga, haosa haopo lang ang lunghang ahile, akeng an, an tahu, ipi sei u tam. Ta chapa anti. Khokhon chapa. Chung Hem Hemngam anti. Ken Khokhon ati le Khokhon. A spelling jong kahet lou, Khokhon ati ham katin. Tuni ni va kahung a kei le Khokhon, Khokhon chu spelling chu kahe lou ahi na. Kei jong hi phung le chang langa hi thanom lou thim khat jong kahin. Chule hiche kona ho jong hi WhatsApp a nan taro chu kipa umin kakisudoh ahin, hiche jong hi kabaihat ngai hi. Ilhu phat ahi jongle na. Hichun hiche khailha la hi Khokhon, Khokhon, Khokhon jong akiti e na. Ani a hi di, a spell, a pronunciation vang chu ani a chu thakhat dih thotho ding ahin, khat hi Khokhon iti le KONE a jongle dih thotho ding chu na thang na. Ahin hiche Kuan hi ahung um kit tan, chule koi tabang chua chu, roofing bol te ho jong khun, Kho, KHO, KAWN ma ja kiru le, hoiche jo hi a pronunciation, a sound chu kibang soh kei. UANE a jongle a sound chu thakhat eva spelling ani khel soh kei lungdon um e. Hiche jong hi isei chen diu a jong pha kasa khat hi na. Hilou ham, Khokhon, hiche chu, mi adang dang hin boipi ta, hiche chu boipi behseh ding jong ahi tapon, hijongle, numei chapang neo chu neo khat hin te na. Hichun, kakipah in, tilai a, Churachandpur a 1993, 94 a, 94 a, 93, 94 September a pat, 98 September, 97 September tokah chu Assistant Parish Priest in kana um in, hiche lai chu Baite kiti a le, kei chun a Baite kiti le, bon vai Baite kiti le, khat ihi tauvam kati ahi. Ang kivet vet kit a le, Khailhah ang kiti kit in. A Khailhah a chu ipi mi jat reu mo ti le, U Thanglet, Dominic U Thanglet khun, iseipeh uvin eiho Baite sunga hi, ipu teu chu gate ana hiuvin, gate lah chu hiche ho e tin lekha jong kakisutdoh ahi, ahinla, kana hemil jui jui tan nai. Ahin tu chung ilang kahung i aphatchomna khat hi, Khailhah ho chu khatvei in jong, eiho Baite sunga constitution, hiche blessing chule honna, chu hiche, hoisung tama, khat bolnau chu. Ha? Khokhon phai. Chua chun nakibol in, chua chun kei jong in kouvin, vangphatcha in, vangphatcha khat in, insung miten in lhen chom uvin, insung u ahilou le, phung sung, chang sung, insung, inkon sunga, Pathen lungset a Reverend jong, Pastor jong tamtah i um nauvin hijongle, amaho hinkho mandan le ei hinkho mandan chu, mi vet dinga jong chu, chom jong, ja um tah jong chu, ana kikha nan tin. Hiche a jong chu nin lhen chom u jong hin tin, tu chun jong ani na, adeh deh a insung mite ho a hin jong kamu kit in. Hiche chu, ahung kisuhsim ahile, Thenchongpu, Thenchongpa, Kholsongpa in lham na. Kholsongpa, Kholngulpa, Kholphutpa, chule Pu Thangseipa, Pu Seingulpa, chule tu Pu Ngulmunpa, Pu Senlhunpa. Hicheng hi gate ahi. Hiche Senlhunpa ahilou le Leisungpa jong itiuvin. Hisung lah hi tuna kikhom ho hi Ngulmunpa, Ngulmunpa ama chilhah. Sunga chun tu le tua dingin Pu Lhunkhojam ama lead, Pu Lhunkhojam Keiphom hi ahi. Keiphom jong hi mun nem in, Old Keiphom, New Keiphom aum in na. Chipina le Akeipham min chu aumin tua, hiche va chilhah chu, tila chu ken kana gel a, keimo insung le kapa na ti le, Keipham, Keipham ati le, isunga chu kiche le, keipi, kei jong tamtah ana um ding, ipi ti ding ja, kei lah pia chu kisoh cha ding hinam kana ti e nahi. Kaneo laiya chu, kana mu nom, kana che nom e, ana kana che tapon, ahin khonung in 1980s dong chun, U Jilngam in, khongna paisa pia man, Seipu nangho hi, hiche hi free khas line a um ahin, hiche kikah khu non kichoh tang uvo, anti nia chu, kapa le ka u koma kasei le, amanin, keiho kichoh sangin, i upa teu peu te ati nia, chong kikop le, hung kikhou le le uvin, sungnu koma, Keipham khu, khosunga khun, amon gam chu ahin cho uvin hiva chun, ol pa chu Maring Hall a hin chong kidalhah in, hiva khun hung cheng tauvin hiva chun tun kivangse in, aban ban hung tan. Hichun sopi u le nao toipi pinai le, i kipah uvin i thanom in, mi jat hi i kop thei uva hiu hi, Pathen phattheibohna i chang uve ti ahi. Hichun Minthang in, Samuel in, kum 10 jen lut a aman research ahin bol a, ahi hi, tilai hi cho tobang hi, ni kinei kha lou, koi chu koi ham kiti chu kihe lou ahi. Chulai a chu, tua U Holhun jeng jong hi, philosophy kabol lai a, ama hi phai a um e tile ka u te hon, i ho lah a lekha abol thei masapen, ama ukil jong ahin hiche hiche ahin tile. A chu kei jong ama in a ka kholai leng ama chu bol thei dom pen a chu kana gel. Abana chu Kou Thongthang le U Hemthang ho khu ham kana ti bai. Pathen lungset in tuhin phasahpi um tauvin, doctor bol jong umin, i jing sei, i sun sei tauvin, doctor jong chu lou le ami kah ba syringe a mi kah ho, doctor khu ahipon ahin, le thepna langa, lekha lama mi kah ho ahi ti tauve hena. Kipa men mo jong adih dih in, chapa khat a Dominthang hi kapa cha in, ama hi, kei school a kana um lai a, class 8, 9, 10 ana sim ahin, vocation camp a ana kisol in, Father soh dinga chu ana kisol ahi. Ahin Father soh dinga tou chi in, class 11, 12 ana chai in, chule hiche 11, 12 ana chai uva ahile hin, amaho hin, ipi ham, 1 year orientation course, spiritual orientation course khu Chaobu a khu anei u ahi. Ahi chu pa china khu, a father pau in charge pa chun ana sol doh in. Ahung kile tan in a. Ipi ta hung doh nem, ken kinep ta ka, ken jong nanu le napa toh kithoa kasot nei lou ham. Father soh dinga kati ahi. Ahile aman, he pu, Pathen eikou lou ahi. Pathen kou chu Pathen mi jouse kou, hoiya ipi ta chu Pathen kou le kou lou chu nang nahet ham. Kati chun, ka spiritual director pan, Father soh jong le chin nang hi functional priest nahi ding mei mei hin, soh da tan, chi pei da tan itin kahung e. Ama ma kipah sum sum sei kit, kalunghang kei. Ahin tunin kalunghang tapon, katupa Samuel nabol hoi in, hiche laiya chu kei chun adang umlou, nang chu dongma nanei hi nata kati ahi. Ahung doh ahile, ji nei le ding chu kalunggel hei jeng hi nei. Themkhat hi i romantic thim lou le, thil nom lou chu na. Tu jenga jong, themkhat accompaniment chu anop na dinga kah le, nungah thu jong kasei, le golang thu jong sa a kah le, ipi po chu kasei, mi nui thanop sahna khat jong aum. Hia chu, kana gel le hin ama hi tu, i ve lai le chu, chu laiya chu 90s, 2000, ya, 90, nang nu kile na chu iti te. 2008 na. 2008 lai chu ani tan, hiva ang ke le chun, tu ve ve ve, ama hi min evergreen ti hoi na ja kha ve. Ama hi evergreen hi. Evergreen chu ai eng eng kom ti lai pon. A translation pa chu positive stroke jong hin. Chuche chung chona atahbeh jong hin, nakhangthah, namel hi athah thah kom na, nakikhangdong mumu nalai e ti nai. Hichun katupa in tile hin chom sei le jo le nalung he kon in tin na. Ama hi evergreen jong ahin, alung jong pil nalai, numei lang hoi, apum gel, apum hei pah tan ti hi kalunggim na hi kit tan ahi tua. Achu tuna hi inko louko hon, ama ding hi nungah hoitah khat hi igelpeh phat u hita, aman akigel men lou ahi jeh chun hina. gelpi hitiuvin, insung lom lom thisan kivahpi ahi a jongle, ka lubung sunga chu, sopi na kineipi toh kicheng in, chule kipa gol nop a phat louvin bol hih in kiti chu, houbung thu kha ma mi. Hiche thisan chu kinei ahi popo le, koi koi nunga le Ngulmun sung a dei dei kilhen tan kati nom ahitai, apu pa hina hi na. Hichu hin, tun kipa min, ama college lai uva dinga jong hiche tua thesis, hiche an boldoh tabang, thesis tabang khat hi sanga hoi jo, loupi jo ahin, ama dinga jong plus point hi hung hi ding ahin, a college a ama lama ding jong ahi. Hichun Pathen phattheibohna imu uvin, hichun, conductor Pu Robert in asei nei thoin ama cha hi nei hih u le hen, hichan geiya i lolhin lou. Tun i Paite sung uva khailhah chom adang dang ho hi kisalel nalai, hitabang a hi boldoh tau jongle, alop nailou ahi na. Hichan geiya hi bol hi, eiho hi mei thei ahi na. Nati lou a. Hichun, hiche chu koima cha hi pon, kei jong kum ijat pi tua hi, father kahi a, hichan gei kapha a, kakum jong som, 60 plus kahi tan ahi. Hoitah chu 59, 1959 ahi tan. Hichung kibet a hile, kum sotpi tah jai jeng vang, aman aboldoh hi ken jong kabol ding. Kabol thei lou beh ding nalai ni, ijeh inem itile, kikouna kinei lou, ama hi ivet a hile, hitabang bol ding ahi Pathen a kouna. Father silna dinga che talou a, kouna joh hi amu ahi ti hi, vocation khat in Pathen kouna khat in kamu in, hichun Pathen i thangvah chungchon uva, i chapau, i tupau, i naopau, i upau, koi tabang nanga u, apa ngen jong hitan tin, Dokho, Samuel Dominthang, chule abana, i chapau, naopau, i upau, Seijang, hena, ama jong Doctor Reverend, pia, Doctor Seijang Baite, ama jong Publishing Committee a um in, amani hi pan ahin lah le, chule committee hon jong isim lha tauvin, ken jong ajo le min anei hi kha le ta, kana kinotdoh sah hin, amin u chu ken jong kakinei tan, hichu chu, hin thah sei tapong katin amaho chunga, i kipana bel bel in iphong uvin, hin jong jong, inpi pau, sopi, elu le kei dingin, aman hepa, hepa natin, kakum hon kakisei a le ken ka u kati ding joh ana hi ham kati le ama ka, akisei neo ji ham e, kei sangin kum khat ham khat chu ana dong in. Hichun ama hi aumlou chu nice mama jeng uvin, hichun achapa teni, achapa tahpen pa hin, chule, achapa anina pa hin, anaopa hin, apa cha thum uvin, alainatpi dan u chu anasa mama jengin, emotional mama thil khat ahi, ijeh inem itile, ama hin thil jouse ana pet hi, adam sunga chu. Min thilpha khat ahin bol a le, nang hi athi vei ding nahi a, hiti nahi ham ati tabang khat chu ama athi jing chu kimahet thei mi diham, thilpha thilhoi tamtah ana boldoh hi. Amin tua hi nahon le eiho hin, anung a, ijui tabang hin, hiche chu hoiya kon ham anaopa le achapa, anina pa, alumpen pa chu la um tapon, amani u tu hi. Dehlin Dominthang hi lungneng mama, lungsau ahin, itabang hahsat boina nei henlang hijongle, ama hi lungneng tah a, thohhat pa hi, hoitah a keima tah in kahet ahin, hichun ama hi, itabang chapha, naopha, inei u hi kipa umin, Pathen in eipeh u hi, Baite sunga jong kati nom in, eiho lah a khailhah dang dang a jong, ama tabang hi, inam sung uva hung kiseh ven lang, chule, phung sung uva hung kiseh ven lang, iphung sung aphat ahile, inam sung aphat ahile, gam le lei jong chu apha ding tina ahi. Hichun kipa umin, tun, chule abana kasei nom chu, koi tabang hi, tulai in, houbung chungchang a hi, lunggim tamtah i um uvin ahi. Hichun sopi le naote ho, kei chuba hi tua C Munkot iti u hi, Churachandpur a kahung nikhat in, U Thangler ho loi in, "Hey, na inkopa hi chuba aman haosa abol ding ahi me," tin. Ama toh kimu a kahung a, chibai dinga kahung le, houin khat jong chu ana san. Kei jong chu ngamse kisei uvin, ngamse in, atoh a chop ve ta chop le, sport kabol in kajao in, sport a chun chop ve ta kachop le, numei jouse le pasal jouse einuisat in ken jong, a first kalah ahitai, kachoh, hoitah a chomdoh mama kahi katin, mi anui chu kakipah in ken jong, kamin kakisutlut in. Ajeh a kanung che le, katoh a kavet le, ana keh del u le, ati ta. Kei jong chu sunga kahung a chu kipah mama kahin, hiva hin tu u pau, Upa, U Holsei na. U Holsei, nei na lom. U Holsei umin, kipa mama jeh ka hapan ka kipah in chu. Na U Hollun le ama chunga, chule, U Pau jong chu ani, amani vang chu a popular behseh tapon na ka lungthim a hin. Hichun U Hollun hi. Hichun, houin kivet ding kati, houin ki, mi jong mi chase lou, doh lou sa khom bel ding khai dan khun. Ka kichih lut den sunga khun. Hiche houbung hi. Catholic houbung ding ta chu. Hiche keiman ka tui so, keiman ka thiensoi te. Apa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen kata tui, tui theng kala. Ka kisuhtheng ta. Alopna pa chu non nan kiol bol jong khoh poi. Katia ka ralha. Hilom U Lun na. Ka bol chu na. Taya jo le ka houin chu ka vet de. Mi akai um lou le bon vai kei diu o. Ne na ve. Ahile sopi to dinga ding tanga le sot tanga le vai le. Bai ti khom ni ye chun. Thu isei chom jep lou le. Hahsa hi tho ve lom. Hichu tunia hi Baite la Ngulmun. Adong lang hi ji a chu, adong lang kam tam jep hi ne lou a. Ha? Chanu te hon na kihet diu chu. Adong lang ho hi kam tam jep. Upa lang ho kam thip jep. Lunghoi tah a gel na lam a, asam u jong tol dehset ve to. Aneo lang ho kikhala a thim in tin nei le na. Chu thu jong tam heuvin hichun, thu tam heuvin ti heuvin lang, sopi tulai in mi alungdong atam tai. Hoiche houbung jot ding ham, solam, noilam, salam, noi, pheilam, lhumlam, chinkhulam. Alampi a lungdong na nem tauve na. Lungdong heuvin sopi te ho. Koi tabang chu curiosity ti chu avet nom a tahtah tabang a mo athum til dan khu tiun. Am na mit jang ba ko man na kachi ta jong le drama vet in ve kom ven. Pathen in abonchauvin lungchang sunga thu asei sei. O Bethlehem, ati. Nomil a neo pen kisei na, huhhingpu chu nalah uva um tai ti, ilah uva ilungchang sung uva. Don't you know that the kingdom of heaven is within you? Pathen lenggam chu nalungchang sung nahol a um e ti hi. Hichu kinei jou hitan, tua chu, koi tong curiosity seh ga chi chu nachi tau le kho poi. Ahin lungdong pote kati ahi. Ilungdon nalou ding chu ka, itia insung mi kikhop siu le, kahom tho behseh jin chu hi kana te lang lang jin tun kate kha be be chu kana sei ding. Nangman houbung Jesu Christa in pudoh houbung chu hoiche ham ti chun salam, ahilou chunglam, noilam, pheilam ve dingin kilunggim hih in. Nangman houbung chu Bible, Bible iti hi, mi jousen tua te Bible, Bible a umlou ma cha tahsan pou te ti lou ham sopi te ho, hena. Ka u te ho, ka pa te ho, Bible a umlou tahsan pou te ti lou ham. Hilou ham. Ahi tile aphai. Bible a ahile, na ju hinam beu te o. Bible a chu ipi dinga houbung, Christa houbung adih le dih lou dinga chu lunggim hi bang. Lunggim ngai lou. Bible a bon a um. Number one, Pakai Jesun khat in um in ati ahi. Pathen chu khat ahi jin, achapa cha jong chu khat ahin, ahin phudohsa houbung jong khat ahin, thil kibol jouse khat ahi. Hichu number hoiya imu uvem. The church, the true church of Christ should be one. The worship, na Pathen houna jong thakhat hi ding, na doctrine jong khat hi ding, the government, governing of the church jong chu khat hi ding ahi. Chule hiva chu hoiya eihon imu uvem hitale, Matthew bung 18 sunga chun eihon imu. So, Matthew bung 16, 18 sunga, "I will build my church," ati ni. "I will build, you are rock and on this rock I will build my church." Kimkhat lou hin achom chom a kile nei. Kei hin seipa hi tahbeh men kila. Chu chapa, le na me na. Ka pa chona ka debate kan bol mei thei hi na. An debate bol ngai poi hin hoi ta na. Ama hi. Miching mithem ei ji chun abona hetthem sa dei. Ama vang themkhat chu, paisa themkhat avat dia chu, khulang pe gei mei thei hi na. Chule, hichu hin tin, "I will build my church," atin Pakai Jesun, "I will build my churches," ati poi. Ati uvem Bible a khu. Ka houbung, songpi ni, ka songpi chunga ka houbung ho kaphu ding ati ai. Ho ati me, houbung ati me, houbung ho ati ai. Matthew bung 16, 18 sunga, 14 a pat, 19 chan khu sim le chin. Ho ati me, ho jao me, jao lou ham. Houbung ati chu. Chule, the church of living God. The church of living God, the churches of living God ati. Ahing jing Pathen, houbung theng ati lou pi chu. Matthew bung 18, 7 sunga na. Chule, Pakai Jesu Christ, Christ loved the church, not the churches. Ephesians bung 5 chang 25 khu, Pakai in houbung ho chu angailu e ati lou pi, houbung angailu e ati bou chu. Na, nati lou ham. Chule, the church, not the churches, it is body, not bodies. Pathen in atahsa, Pakai Jesun atahsa angailu e. Hitia houbung chu atahsa le. Houbung atahsa ho ati pon. Houbung atahsa ati ahi. Chule Pakai, mitheng John bung 17, 20, 23 sunga khu ipi asei kit ham tile, may they all be one. Amaho nang kei a na um a, kei nang a ka um a, eini khat hi bangin, amaho jouse jong hi khat hihen ati ahi. Amaho jouse khat hihen ati ahi. Hichu ahi. Hichun sopi u le naote ho, hiche chu khat hina pa chu. Hia chu Ephesians bung 4 chang 4, 6 sunga chun ipi mu uvem. One Lord, one faith, one baptism. Hichu na houbung chu Jesu Christa in phudoh houbung naholmo ahi ahile, hichu kihol in namu ding ahi, hichu a chu Jesu Christa houbung khat ahin, divide, akihom khat no hi houbung chom a Satan ahi uve, ti jong isei thei u ahi, ajo le koi tobang a jada um intin. John bung 10, 16 chun ipi ham, one flock, one shepherd. One flock, one shepherd. Ahung khat, aching khat ati ahi. Anina chun ipi mu kit uvem tile holy. Na houbung chu adih ahi ahile atheng ahi. Ijeh inem aphutpa chu atheng ahi. Christ made the church clean by washing her in water, holy and spotless. Ephesians chapter 5, 25 to 27 so imu ahi. Hichun na, ipi a theng ham aphutdoh pa chu Jesu Christa ahin, hichu theng ahi. Mitheng Paul in kichen tah a eiseipi u ahi. Chule na houbung chu adih ahi ahile hichu universal hi ding ahi. Catholicos ahi ngai e. Catholicos ahi ngai e. Juda te Pakai Jesu len lai a Juda te na mo hoi thempu pipu a mo vet da jeng vang, bang uva chu tunin jong Catholic akiti le min amit che ke na ni. Lam, tuni jong mi ja lam ben, hiche pa hi kai lha ro vo iti jo, mi che ni ke den ka thin. Hijongle, ipu ipa teuvin, ajum mon, ipi te, ajum mon, ipi te teuvin, sei la ta vo. Ha, na sei ngam ta lou. Alo uvin ipi te, ana te e, kiti. Hia chu ka jum mo ka hansan lou a kei le, jing le thai le kei jong ka thi rei ta ni. Kei ti bera kei le u Holkhulun ho jong hi ahung kidep dot dot ta ni na. Hiche le kei jong ama bang ahung kilep dot dot ding kei ta ni. I upa bang khu te le anaopa jong ka khu ti ding. Jing le kei jong kithi ta ding. Jing le chun Father in asei kum ijat i nam sung uva, i ngulmun sung uva, Father khat le ni i nei bel bul bang uva, ipi seipi uvam. Na ti diu chu, hiche a chu, ka sei hin, koi tabang, ni vet da jong chin, chu ve chu, ni ngei pi bin ta kan sei. Adon mai le, Holkhulun ho vin a be a khun ka kai vin lang hi vin ka ti. Catholicos na, universal, chitin namtin, paotin paotang, vannoi losuh, kiti, hiche houbung chu hoicham kihol vin. Tunin, i chapau, i naopau, Doctor Seijang le Dominthang, research in nan bol hanin phung le chang koi a hoi a hung kon in hoitah nan khol hon le, na hol na adih mama jing in. Tua hi, hoi ji houbung a i bon ba ngulmun sese be. Abai te khailha jouse kitoh hi jong le. Ngulmun sese be mun kha. At least 100% hi jong le, 75, 50% be. I um diu hi, ati ti lou le kei jong ka cassette ka sut ding, na houbung a ka hung ba le mei the. Chuti le, kite be sa, Father nang la te ta, nungah la jou jou ta pon ti, nan ti diu hin lai. Nati lou jong ka chang a pagong a kem nan ho lou. Hinai, ka sei chu DM ang ka pa chu na kila vin, ka sei pa chu na. Chule na houbung chu DM a le apostolic kiti le. Apostolic church kiti chu ipi ham. Apostolic kiti chu Seiju hung kon kiti nai. Seiju thaneina. Tunia mi tamtah in Reverend kei Pastor kei tin lele ana mahi ta o. Nana veng chu na hin tin pet chu na kikoi in lang. In ko ho koma ka sei bu chu. Nang koma ka sei lou. Pet chu ni ko kai ta. Chule Pastor kei Reverend kei tia mass bol ding Lord Supper bol u chu na mon jo na na ti lou ham. Tuna hi atam jo hi keli na kisimu le mi 25 jong pha lou mei ti. Atam jo in ko sung vai atam ihi tau chu na. Ha chu, hiche, amon mass bol vang bo, Iti bol bol Bible abon cheh kei by heart hen lang, Father Ginsei jong thusei them hen lang, chule abol jouse jong them soh kei jongle, Rome a kona mitheng Peter, Pakai Jesu thapehna, nahon kahon in nakha re, cheuvin vannoi gam tina. Chule Pakai chu hiche katahsa hiche kathisan ahi tina, hiche tha kipe lou chu solchah thaneina chu solchah koma Pakai chun tha apeh in, hiche solchah thaneina chu Peter Pope, kipen Pope in ordination ama tha ahin suhpeh ding ahin, hiche laina um lou ho jouse chu Protestant Church ahin, amaho chun suhsei tousei jongle, Jesu Christa chu katahsa kathisan jongle, symbolic presence hin tin real presence umlou ahi, hiche nakihet diu ahi. Hichun mi tamtah hi, min tulai a, Pathen kaleng kabang lhun teng le, themgao lhem tamtah um le ti chu, ana kimelchih uvin kati ahi. Hichun hichu hin tin, ilah uva jong kijou lhep pou te, U Nemboi jong kei jong vei tamtah ijou lhep tan, U Nemboi Moreh Parish Priest kaum lai in, U Nemboi eipui, phung le chang, phung min chu nachang tum bupu chu ipate uva nabol ahi nai ahin, tun hiche che hi tin, houbung thusim kaseipeh a kei le, kanao adihna, ahinla napa Solim ama memory a, hiche hi, ECM tila chu ECM nakitiu chu, chu um hin, hiche ahung keh keh ahile, hoilanga kiche dem, a Catholic tilou dang umlou hiche me, ati. Aseimo vangin, akhovei akhangvei, kum ni ham kum thum ham in, ECM kitiu chu, chulai chu lou na. ECM chu hung keh in Presbyterian le Presbyterian, Mizoram Presbyterian, hin chu lele ni jong, no, chula, khat Shillong, Meghalaya, ahilou le Manipur ti ho jong themkhat iseipeh in. Hiti chun ahung um phat uvin, eima pao jong Pathen kisang thu kijah theilou chu, Lusei pao a kalah ding ho khu hamsa cheh kit ta. Hichun hung kihom kit uvin hiti chun aum in ahi. Hichun, U Nemboi tua hi ikisei chu phat lhung talou mo, Catholic a lut tah tah hen o kati le. Kanao, kati vang a, ati kit e, chinu, athi nung, ama thi kanga ahi tua hi. Athi nung phat le vang, achate hon vang kathu nung le dam katin, achate hon ama sanga hung khoh cheh dam kathei pon ahi. Hichu hintin, hichun mi khat le ni insunga ikisei se chu le anop na jong aum in na. Achu, U Nemboi hi ama hi insunga Pathen hetah ahin, keiho insung hi kaboi chu cha jui uvin, maicham sem chu la jong kaum behseh jui pouvin aman. Kou Thongthang le, kou Leikho ana hin laiya chu aman. Akah le hun in a hung jong khulai lenga khup din jena ta hu Pathen a eilhandoh pi u ahi. Nang bol hi Catholic ho bol ding ahin nang ECM nang bol ham mo kati u ahi. Hichen geiya chu, ana hin hichun kipa um tah chu Protestant lang Baptist lang ho hi Pathen thusei jong athem in, lasa jong athem uvin, mei jouse ahin, Meitei hon, Lairik heirabashu, laisu vatle ti, avat khat vang chu um teitei khu na. Lairik heirabashu, laisu vatle ti pa hu, ju dan ahi, chu kibol doh henlang la Pakai ahi tai na. Ele kasei ding kalval kasei tan, nei ngaidam uvin lang, insung mi a maijan le kicha lou hela, Pentecost na mitheng Peter thusei banga, khapet chenga kahin seina chu ngol jong neisah diu hin, chule jumbong jong neisah diu hin, ipi na jongle Pathen mina themkhat insung ahi a chu political lam khang le gui langa jong ipu ipa teu ana kilungset jeng u jong chu khat ahin, hichung chona mo jong ajung aval ana kiholdoh uva ana hiu. Chungchona ho jong Christian hitauvin, Christian hi chungchon uva jong, athing athing tam jongle, bompil thei aumpoi ti uva, Christian hi kimo hi chi vanga chu, alai lunggil chu hoicham ti chu, iholdoh uva phalou ham e ti chu, hetsahna keiman, themkhat, janoi kikhoi a, na, nunga khat le gollhang a kikhoi phat, ati khu na. Aja lou lou jong, kati pi ham mo. Aga ti tabanga chu na. Na jao ne khoi kan khoi ahin. Avan jop nen tile no thu hin, jop lou nen tu no thu hin. Ahin achi chi vang chu tilai U Jimin thu sei a. Catholic polpi chu saipi banga ton ton ahin. Achunga vase le atenan kinei jongle khosah lou e. Achunga kaldoh te vangpha, akaldoh lou te ahamse dalha um. Kiti ahi na. Hitabanga chu, Catholic vannoi leiset a ivet a le, 8 million, 8 million, billion ti na. Hichu Catholic population ahin. Protestant houbung jouse kikhop uva jongle six ahin. Muslim ho kikhop uva jongle li bep ahin lai. Muslim ho chu gup ahin tin, Christian dang dang ho, denomination dang ho chu li ahin tin. Hichu hin, chu kidang isah chu in jo kan sei ban neo khat chu. Tunin i vet a le denomination houbung ho hi. Tunin Google jong i nei tauvin hichu ve leu chun. Google a khun ve hol lang. How many denominational churches in the whole world ti le chun 45,055, keiho lai chu 45,000 ti, tun 57 jong gei ding ahitai. Pakai chun khet a dinga taona i menpi uva, nang le kei chu a pa chu i chong kihel doh kham se ahi ti chu, insung thila themkhat i nei, i gugu, i kihoppi a, insa inlang toh, khenkho nunkho i kibol banga chu, het het i bol thei thei chu, hung share hung kibol ahin, i chu a ngaimo nam hi vin lang, a ngaimo nam ba na jongle, nei ngaidam in lang. Mi khat boxing a i suh a, i suh jongle, sorry, kiti chai na. I sei ding le kisei jou ta na. Ahivang sorry kati ahi o, nei ngaidam in lang. Ahin ka thusei vang chu, na bil a ni kiva vin lang, tola khi sa hi vin. Chule tu kit le hin, a phet mo le. Ngulmun chanu chapa kahi ti jousen lung, lelen ja sa hi vo na. Lelen ja sa hi vin lang, guhthim in hung kou vin lang, hoilang a kache diu tam o. Ti chu, jet lang, sah lang, noi lang, Chinkholam bang kadong hi vo. Ale tun, kasei lou ham. Ka thupi hi, lekhabu hondoh le, phatthei bohna hin, achang ku chomcha khat hin, akipet na jong hung sao hiu dei. Ijeh inem Baite kikhopna hi, kati se ve. Ale tun, bonchauvin, ding hiu ti ve o. Ding hiu te, Bible chang khat chu, sim hiu tivin, chule iti, hondohna le phatthei bohna. Ka chanu jong hi akhot khamang, aten dih dih tale kilomin. Ele sopi le naote ho, Christa, Jesu Christan eihuhdoh nau chu cross ahi. Hiche cross a chu aman gal ajo ahi. Genesis bung 3 chang 15, 16 a. Nangma le amanu kikah a, numei kikah a, numeinu kikah a, gal kakoi ding ahi, kasemdoh ding ahi. Nangma son le amanu son, amanu son in nang son chu alujang abohchip ding. Ahin nang son in vang amanu son chu akhutul jum abohchip ding ahi bouve. Imacha kan, imacha natna, nasa ahipon ahi. Ahin aluchang vochip ding chu ipi ham, amanu son ham, koi ham, Genesis bung chu kum ijat ana kisun ham, koima akum seidoh thei talou. Millions and thousands of years ahi. Hin semtilbu ti beginning, in the beginning ti ahi. Hichun hiche chu koi ham tia ahile, Pakai sung kon masang AD 700 in, naosen Jesu hung pen, the virgin birth chu hung kisei pan kit tan ahi. Genesis bung sunga, bung 3 chang 15, 16 a kisei chu, Isaiah in bung 7, 10 sunga chun the virgin birth ahin seiyin, hichu koi ham, Nu Mary, Nu Mary a kona hung ahi, hung peng naosen Jesu chu Bethlehem bongva hung peng naosen Jesu chu cross a hung thi a, nang le kei eihuhhing ahi. Hiche a chu Bethlehem bongbu a kilui naosen chu ibeh u chu, ihou u chu ipi ham. Hiche chu ahi, hichun, hiche cross lim chu bol hiu te, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin, Pakai in umpiu hen. Book of Numbers, 7, 22 a pat 26 chan simin kate. Athum a kaiyin, thempun mipi phatthei abohna. Pakaiyin Mosi jah a hitin aseiye, Aaron le achapate chu seipeh inlang, hitia hi Israel te phatthei naboh dingu ahi tipeh in. Nangman ajah uva Pakaiyin phatthei naboh henlang, naching jing hen, Pakaiyin nachunga amai vahsah henlang, nachunga lungsetna nei jing hen. Pakaiyin nachunga amai hinlah jing henlang, chamna nape jing tahen. Hitia chu amahon Israel te chunga kamin akilahsah jing ding u, chule keiman amaho chu phatthei kaboh jing ding ahiuve. Hiche Pathen thu ahi, thupha ahi. Le, keima, Reverend Father George Ginsei in, Pathen phattheibohna jal a, Khanggui, David Khanggui kiti genealogy ana um banga, Pakai Jesu genealogy ana kilhap lhah banga chu, eiho jong phung le chang mi, mi na Khanggui nei pu, pute pate, kenna, penna konna neite ihiuvin, adeh den Baite insunga Gulmun Khanggui kilhapna, hiche lekha hung kibol, chapa Dominthang, Samuel Dominthang le agolpa Seijamang, Seijang, amani le a team member ho panlahna a hiche lekha kinei hi, keiman tuni tah hin Apa, Cha chule Lhagao Theng minin thensona kanei tai. Khoveng te. Kipa mama jengin hiche hi tunia hung kilhem mai vangin khatvei nia chu Thomson Press a chu kan hon sai tai. Jongle tuni hin official tah a i bol thei a um jiuvin, Pathen i thangvah uvin, Dominthang le a team member ho kan chibai in kahi, kipa e. Hiche phunggui pipu, i bulpi pau, John Dohuang, lungset tah in first copy hi hung kilah hen u. Insung mite jal in. Amtura, taona chu i men diu ahi. Taona chu kimang hi jong le, men masat di dan. Just hold on. Ahonna chu masa hin, taona chu blessing pa chu kibol nailou hi. Chu apeh pa joh chu kana gan hiu ji ahi. Achungnung le chungnung Pakai, kakipah e, kathangvah uve. Nangman Adam le Eve nana sem a, chule nangman mihem pe pa nu nana sem a, chu nangman nasei ahi. Hungin, hung uvin, ilim bang bang uvin, mihem nu mihem pa sem ute nati a. Hitia kipat a chu mihem hi nangman phatthei nana boh a, hingpha lhon in pung lhon tan nati a, nangman nana janggop chu. Hiti chun leiset mihem hi akhang akhang in, hung kitol tol in, hung pung pung in. Tunin keiho lah a hin, jat le nam, le phung le chang in jong kahung um thei uvin. Tunin Ngulmun insung kon, Baite phung Khailhah gate lah a, Ngulmun hina, asagina pang, hiche hi, tunin hitobang, Khanggui a dinga lekha hung kibol thei a dinmun ka um jeh uvin, nangma kathangvah uvin, kavahchoi uvin kahiuve. Pa Pathen, adeh in hiche a hi, nothing happened by chance. Nothing happened by itself. Thil kiti hi ama le ama soh thei aumpoi, ti ahi bang chun, hiche leadership ahung louva, koiham khat chun kipehdoh louva, koiham khat chun pan ahin lah louva lhei thei lou hi. Hiche chungchang a pan hin la ho jouse jong nangman phatthei boh in committee ho, adeh deh in hiva pan hin la ahi, Samuel Doukhuang hin, chule golpa Seijang hin, chule committee member ho hin, adeh deh in nangman Pathen bou a, khol lamjanna, van lamjanna, bol jouse uva van van a hitabang a hi, thilbol thei, ahung hi thei uva, kalah uva, nangma loupi phon nang kilah jing ahi na dingin. Pakai, nangma ka insung mite ho jouse phatthei boh in, chule hiche lekhabu jeng jong hi phatthei boh in, hiche koi le hiche lekha hin sima, hi ho hi, tile oral tradition tia, athua kana sei tho uva, kimelchih jou lou, aseinu aseipa thi le thil jouse kichai ta, avana kakithah pet kit uva kasei u, hiche chu hitalou, hiche le chu hitalou in, tua alekha hung kijih doh a, black and white, avom le akang a hung kijih doh hita, hiche lekhabu hi, keima kamitil chan van kan kinei thei doh hita jin, sangtah in nangma kathangvah uvin kavahchoi uvin kahi uve. Pa Pathen, hiche lekha phatthei boh in, ahin sim jouse jong phatthei boh in, kapu kapa te ho a kon in jong, amaho gao jouse jong, hin suhbet hen lang keiho jouse jong phatthei boh in, ei umpi uvin, hitabang chun Pakai nangma phatsahna hi bangin, nangma khut theng, nangman phatthei hin boh a, hitia chu, nangma loupina khat le khat kilungset kigotona, kingaidam themna, kithohatna, dimset, nachate kahung hi uva, mite lah a jong nangma meivah pha kahung hi thei uva kahi na diuvin, nangman kataona kathumna te ho le, kahin boldoh hiche thil neocha lekhabu hi phatthei eiboh peh uvin, tin kahoipuna jeh Jesu mina katao ahi. Amen. Pakai in umpiu hen. Achungnung Pakai in phatthei naboh tauvin, Pa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen. Kipa me, khut beng hite. Tuin, cultural dance a dingin New Keiphom Youth Development Organization ho kahin kou ve. Abana houlimna book review, chutah le kipa thilpeh khat, kipa thilpeh ding jong um in, Pu Doctor Seiyang, member, hiche Publishing Committee, ama phat nei dingin kahin kou e, Pu Seiyang. Vannoi leiset boi jongle, boi lou banga Pathen in eikoi uva tunia insung mite jit le vei sah le langa hung kalsunga hiche program hin homa hung kikhom te ho jouse nachung cheh uva kipa thu isei uvin, amasapen Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Abanin tuni minister a ipanpiu Father George Ginsei Baite, priest, parish priest, Tuitengphai, chule maichan thempu a eipanpi diuva ikou u Reverend Pu Lunkholen Baite, moderator EMP. Amani jong kipah le thanom tah insung ngailutna jal a phat homa hung lut theina chule phat te ho in man mang, eimanpi thei ding jeh uvin chungcheh a kipa thu kahin sei in ahi. Chule haosa upa tepna through phone hihen lang, ahilouva ahile invitation card neocha cha hijongle, ijah thei diu le imu thei diuva ana kihom a chun, amu jong i um diu katahsan in, amu lou um jong katahsan in, ipi hitale amu hen lang amu tou lou hijongle, tuni insung ngailutna jal a hiche lai muna hung kalsong jouse nachung cheh uva kipa thu avel in kahin sei in ahi. Ka topic hi book review ahin. Father pan entertainment tabang in houlimna eineipi uva kalunggel mang jar jengin. Ipi hile review hi kei a konin ha um dan tin. Ipi jeh ham itile, book review hi book 1, bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 chan. Hichu phatah keicha review ding kati ahin. Ahinla author pa in alhangpi eibolpeh uvin ahile chu very emotional, chule very informative kati tan. Hichu akimsel in kala jengin, ahinla hiche kah la chu neocha cha kahin je nom aumin. Hiche bou cheh chu kin review kahin bol ahitan tin, ana kihethem u tivin. Kipa umin. 2012 a pat a hiche research work hi insung miten adeh in Pu Ngulmun insunga inpipa makaina a committee a formality khat a chu ana kiform a, ana kichal jing ahin, ivetna hile, so far kahet khel louva hile, University la registration, PhD registration kibol the longest research work hi mai thei ding kagingcha in. Hichu ipi jeh ham itile, neokhat kasei nom ahi. Anjon author pan aseina in, keini hin, ama hi, anjo phat le ama chan chu thu ngan nasei nang kating. Kipa umtah chu chate lah jong very efficient scholar kala in ama hi. Thengtheng a sei dinga chu thu hat in, apon tho in, chule alunglut in, anatoh anathamna ahin, lemang ni um behseh lou. Ti sei ding ham. Thil hi khohsah tah a bol hi kamu in. Ipi hile, keinin hiche chungchang thu ahi, ama hin hepa, chulai chu chite le kei chu ever ready kahi kit in. Keinin kakhohsah pen chu ipi ham itile, tunin Pu Baite te hung kondohna hoilai ham. Tuna hi, hiche Pu Ngulmun genealogy a jao nailou maithei. Hijongle, hiche hu chapter choma hung che ding, ahile book choma che lai ding ahi. Hiche thu kisai le Pathen lungsetna chu 2017-18 vel a, anjo a father pan, Hukon ati pa chu nikho khat le, ahet nauva le kakoma hung hen kati e. Ipi jeh ham itile, ahung kondohna chu, i kholui u, Chin Hills a Khusak kiti. Hiche muna kona chu, hiche Hukon kiti thucheng hi ana pot ahin, hichun KHAUSAK Khusak hiche chu tua um nalai ahi. Hichun kamit tah a kagamu a, a field kapha ahitan. Ipi hile, chua kona, eiho migratory route, ihung kitol nau, thusim hi, ol ol a, hitia hi diary a kijih in, ahivang kiphong nailou e. Eiho hi, ang kiphong jal ni le, nana dam lou ang kahepon, hijongle, nikho teng le, insung mite ho ma anga hi, ahilou le, houbung mi TPP te hen le khosung vengsung hi jong le, akilom tah khat chun, hiche releasing program chu um tho nan tin. Ahui chu hitile, kan kholhanna ahin, Chin Hills a pat a hung kitol chun, umdan chu Changpol, al Gamngai, ati. Aban aban hung chal, ahile tu hin, achaina chun, India gam hung lut chu hile Maojang, keini khol dungjui hina. Maojang, kei phong khui a um e ti. Hepa, i ka pha pha am tile. E pha ti ka ti kit in. Ka che hon in, Maojang ka phan in. Maojang a hi doh thei ka dong hon in. Upa Sojam ka dong hon in. Keiho neo lai a chu, hilai mun a ho kei phong khui kiti ahi. Abana ka hung kile hon in, Moreh a hin, Pa Semthang toh hin, Semthang na. Pa Semthang toh hin, ka hung kihoulim, keima kum 85 a thi kon ahi tan. Aman asei kit in, keiho hi Loisi Tingnupa a pat a ka hung, hilai Maojang kan jun u hin, kei phong khui tin ka ga ve ve ti. Chang chu record kibol ahi. Aban chun ahung chal kit na hile. Tua High Court koma kei phong khui kiti um kit na hi. Hiche High Court koma kei phong khui vang chu le keini jong amun tah ka ga ve hon tapon. Hijongle hiche secondary source ho bangin, khat le khat, khat le ni interview ka bol hin, chudung chun record ka bol hon tai. Aban chun tua Old Keiphom iti diu ham, Keiphom hung kidalha pa hi, hilai mun ahin. Hilai hi 1883 a ana kicheng lut ahi. Achuti hile 1883 a ana kicheng lut tu 2025 toh hin minus ibol 194 years. Hichu i upa teu, kho hin sat dan thusim in aneo jo, anoi langa ho vang chu le, hoilai la i kithechat hom vang chu, kiha sei pon tin, athupi pen a kisut chu le, i upa teu hi amaho history hi hung kisut ahi. Hichu alhangpi a ka khol dungjui hon le, ka hin mu dungjui hon a chu, i sei banga chu, keini chun, a genealogy chu, neochat chu, hilanga Pu Baite Inpi in assignment eipeh u suh fulfill na dinga chu bol ding ti chu kigong tho ahi na, hijongle aphat chu i vet na hile kum 10 val ving leng thil kibol a, anung ama a hiche modification chu neo khat achi lou hai mo ahin, asim ho dinga gel ngai in. Chule eini dinga atha, i thao i sen u apa mei behseh tia chu neocha simnop na dinga chapter khat le ni chu kibe ahi ti chu ka seidoh nom e. Hichu a detail pa chu ha sei tapong kati. Keiphom a ka che hon chun, 2017 ahin, Keiphom in dalha in bei hilou ahi, i lungsetna asangin i pena gam ahin. Lhanmol a ka che hon in, brush ka kichoi hon in, brush ka not hon in song ho chu, lhan song ho chu ka not hon in, ka kapdoh jen tamtah ka koi hon in, tang ho bon a um lai. Ahivang chu ka het khel u hiche lekhabu a khat bou na, khat bou kitah lang ahi, tamjo kikoi ahi. Youth ten song na phuna um in, aum dan lamkai ho list bon a kikoi ahin, chule Keiphom kiphu kum jong aum in, hiti chun aum dan chu chanchin thu history hi source chu chom chom in ana kilan ahi. Hiche research kibolna chunga applicable methods hi ni thum bou seh ka jang hon e. Khat chu primary source. Primary source chu ipi ham itile amun a gache a, inu ipa, i u nao, athu athem ho doh ding khat. Anina chun secondary source. Secondary source ahile, i sei banga chu, kholang kho chu ito, inam amaho thusim chu nahet mo, ahilou kholang gam chu itobang ahi mo, hichepa chu iti lai nathem mo, achat umlou, ahivang secondary source. Kom khat chu consult kibol a, kom khat chu kidong a, questionnaire paper tobang ahi, kidong a kila. Athumna chu ahile, observatory methods kiti kit e. Observatory methods kiti chu ipi ham itile, hichea hi neokhat mipi in ahet thei dia. Ahi chu, author pan asei u tai. Thil hi anom ahipoi. Lekhabu khat na thuchang khat kisuhkhel ichan dia pah man ti um thei lai a chu. Hiche observatory method a hi hahtho ahi. Hahtho ti chu anjo a kan sei chu ahi. Ahile, Chin Hills a pat a umdan chu India gam ahung lut nau kum hi iti hin tam ti ka kidong hon in calculation da chu chu. Hichu ipi ham itile observe kibol dungjuia chu ipi ham measure kibol da chu. Hichu bang chu um thei. Ahilou le akhomun chu kive a umdan chu thil kigel. Hiti ho bang hi tuhin seminar kana jaona uva Delhi professor pa khat in aseina chun, hiche observatory method chungchang thu hi asei. Jingkah na kitho chun, na leitol hi hachen na che tile, go ju na ti dam, dai akhel na ti dam, ahile ipi ti dam, ati na hile, ka lung adong uvin. Hichu hi observatory method kiti chu. Go ju maithei hi, ahilou dai na kai maithei. Hi ache chu che ahitai. Na. Thil umdan chu kati, hiche method hi thum kijang ahin, ka seinop chu dang hipoi. Hiche kum 10 val in jot nau hi, ipi jeh a hichan geiya hi. Lekhabu dang dang hile tunia, u le naote hon jong asei nauvin. Ipi, i kihouto a mun khat a chu, maicham sil kichai, jou le kichai, ati uvin. Ahivang hi kei lou hi. Genealogy hung hita a chu. Anjo a hin sei, pugui, pagui, pagao, pugui, pagao ho. Ichan gei khat a tunia hi, hiva kadin a kasei vang uva, ana um talou ipu ipa ten tu chunga puna in vet mai thei u hi. Tu chate ho hin thilpha bolna um u, ahilou thudih aseina um u, anti lai mai thei u hi. Hitobang ho chu aum tah a chu, anjo a author pan sei chu. Single spelling, syllable, adih lou kha ma lungset tah a ati pa chu. Kivena la, author dinga chu alen pen ahitai. Hia chu hithei na chan a hi chu thoroughly, phatah keicha, isim lhah teitei diu, kanom in ahi. Ahi chu, genealogy hi midang, thil dang toh kilou pon, ibol khel a hile. Ijutna diu atam in ahi. Ipi jeh inem itile thu hi, va hina, kasei nom na. Thuchang ahilou le, thugol, ahat dan hi, um dan chu, thalpi sanga hat jo ti, hatna. Ipi ham, kithi thei hi chu. Isut khel a kithi thei hi, thuchang a kona. Ahilou le kihing thei kit ahi chu, thuchang a kona. Ithina kona thuchang khat chu ijih to ahile kihing thei kit ahi. Ahilou le khanggui kisuchom thei hi chu. Tuna genealogy book ahin, Samuel Dongminthang in ajih hi, tuni a supporter hi am khat nei mo hin, secondary source, primary source pi a supply ibol uva, ama hi ijih sah u hin, ibol khel uva le chu khanggui kisuchom thei hi. Suhchom ti pen chu ipi ham itile vangsetna chu thei tina chu. Hia chu tuni a hi lekhabu hi ipi ham alhang lhon ahilou le ti sei dam, pap mi hang le pap neo behseh, pap len hilou le pap neo, pap neo diu chu mu theina teitei ding tabang a hi author khat chun lung agel a, mipi angang chu challenge abol a, suhdihna lampang a hi welcome abol ahi ti kala in ahi. Ahilou le, isut to ahile, khanggui kisuthao thei chu. Ipi jeh inem tuna hi. I lekhabu sun u hi anjon asei tauvin khang thum lut ahi chu. Pu khang, Pu Sodou khang, Pu Lunkham khang, tun Doukhang khang. Khang thum. Hiche masanga chu ipi anam vang kihepon, keihon kan sut a pat a chu, Pu Sodou khang a pat a, hiche genealogy ahilou le, ahilou va hile, ipi ham, sating chi dan hile, insung a kinoh thil ho hi, Pu Sodou khang a ana kipan ahi. Jih lou anam vang a chu, unwritten record, aja sa, pan sei na. Hiche oral tradition hi tampi hi kum khat ana chi hi. Hijongle, tunin chate khang, atute khang a hi, atah asuh teitei ding tah ana kigon ahi a chu. Hiche genealogy hi, iham ta, khanggui hi, isut dih kha uva le tuna, ipu ipa teu, i unau teu, aum talou hong lunglhai uvin tin, alunglhai nau chu tuna, mi ipun diu, chule ikhang u hi, kibe jop ding, aumdan, kijop be ding. Kum 50 60 ana hing teu chu, kum 80 90 ihin be lau ding. Aum talou ipu ipa teu, alungdam ahile. Hichu tuni a genealogy lekhabu sunga review kabolna la, point len pen a kikoi khat chu. Hichun u le nao te hon, phatah keicha sim u te, ti hi kaseidoh nom ahi. Chule, lekhabu kisun kiti hin, gal lentah asoh thei. Tunin, Meitei gal, ahilou le, Naga gal, ahilou tu Russia le aumdan chu Ukraine kibolna ho, ahilou va le aumdan chu America ten tuna Venezuela bolna ho. Hiche khu, thil dang hipoi khat te ho. Hiche genealogy, history, written record hi, ipi ham ti hi um soh kei. Pansahna neilou a chu koiman gal bol ngailou. Tuna isut khel uva le va kona insung u. Anjo a author pan sei chu. Insung uva, vaikhunung le, pera hiche nabol khel ham kiti thei lai chu. Ibol khel a chu hila ibu gam thei, ikal uva hi, kitha kimat um thei lai. Hiti chun, hiche thucheng kijih lut sunga hi kavetna hile. Kei chun, ahi chu ipi ham tile, a proofreading tah chu kipang ahin, kakipana sangin, ahila, ei level, tiram, ei het khel a chu, i unau tunia, asima, ian khat, questioning, question kibol a, ahilou reasoning a, ipi ham khat, gel um jat um la, um da lou ding ahi. Amaho hin tuni in, hiche lekhabu second, third edition hin lang, adang the remaining editions ho hi, suhdihna lampi hi, kigong thei lai le tiang chu, kaseidoh nom in lai hi. Chule, hiche review kabolna sunga point athumna kakoi nom chu ipi ham tile, anjo a ansei min. Tuni in approve kila lou a, approval kila lou a, min kijih lut um lou e. Spelling chu dihlou mai thei hi. Kasei nop chu, Meitei min jong aume, insung u hi. Kol min jong aume, insung u hi. Sap min jong aume, Hebrew min jong aume. Aumdan chu, Greek min jong aume. Hiche jouse chu tuni a hi author in iti sei da, authority kila. Na, author in authority kila a, khatna, anina chu authority kila nung chunga chu approve kila a chu. Koi chu, anu apa a u anao. Hiche pa min chu, masanga hiche Jacob kiti pa chu amin tah pi ham o. Ama chun la Jacob in kisut jing kei. Ahivang apu pa chun la, min sahna, sahlut tah a min sah um. Chubang chu tuni in Jacob kimu asut thei lou hi. Ahi chu author chun tuni a hiche lai tah kigel e. Vaikhonung a hiche, ahung che sa roi, ache chom ding kigel e a chu. Tuni a hiche author pan, hiche lung agel a, ahin jih lutna kavet lah hi, kapachatna lentah khat chu. Hichun u le nao teho, hiche va hi isei bang chun, insung uva hi, sating kilah dan le sating kise dan henlang, ahilouva ahile insunga akoi hijongle akilalut ho umchan thu neokhat in sei tauvin. Hiche kah chu, tua chu, hiche chu jao hitai. Hichun min jong chu insunga lutna ahile insung mi a sim ngai. Lampa. Insunga toh Kol min khat chu insunga kikoi thei lou. Hia chu approval kila. Hia chu insung min a kikoi hi tiang hi tunin clarification kabol nom in e. Chule author pan kasimna a kona kadoh a, hepa hiti hi, ati a IPS kiti review kabol lah jao ahi. Chang chu heu tivin ti kasei doh nom in ahi. Hichun, i lekha sim, i lekhabu genealogy bu uva kamu kit chu le, labu, jaila kisim. Tuni a hi insung mite ho kavetna hile, very talented ngen cha ahi. Ahinla hiche ihinau ahilou le ipi ham ibol theina pau hi, koiman tunin i society uva hin ipi ham i social thei pouvin, chule manchah thei in i koi thei pouvin. Ahin author pa hin hiche value asah in, hiche nu khat le hung kiphong ding. Ipi jeh ham itile tunin research bol khalou ho vang chun kahepoi. Research bol ho vang chun kihe mama. Ipi jeh ham, jaila kiti a ana kibol jong hi apansahna ding dan dan chu reference lah chu alen loi ta chu. Hia chu tuni a in eiho thusim jong hi tunin jaila kiti ho ipi lah a kimoh sem ahipoi. Ajeh ana um te hiche ajeh chu thusim in chao tah in kijih hijongle very precisely umdan chu chomcha a la a ana sim u khu quote a kibol a tamtah interpret bol thei. Hia chu chu thuman tam ahi. Chule la man tam ahi. Insung u kavetna hile chun Pathen in talent eipeh atam e ti kamu in. Hichun tunin insung mite ho jaila bol thei ha bol bol lou te, ahilou poetry jih thei ha jih jih u te, lekha jih thei ha jih u te tiang hi kasei doh nom in ahi. Hiche chu achom lam tah a, a detail a che ding hi kanop ahin, ahin kasei bang chun author pan jong very emotional tah a chu in detail a che tan ahi a chu kaha hat nou ahin. Achaina langa kasei nom chu ipi ham itile, Pathen in eipeh u talent ho hi Pathen loupina imat diu kadei in ahi. Hiche hi tunin khangdong te ka challenge nom in ahi. Lekha sim te ho adeh in, lekha them lou i um pouve. Tun ga sei ding chu achesa, kei hin keiman propose kana ha bol pen chu Pu J Baite. Ama hi koi hin kana hepon, MU ka um laiya article kana ha sim pen ahi. Ahin insung mi hilam kapum het lou. Ahilou dou mi tha ana he kei. Hichu kan phe hi na jih ding ahi kati. Ipi jeh a kasem tale, a talented dan chu ka pe ham. Nasatah a motivate eibol, nasatah a eitilkhou. Hichun tuni in lekha sim lai ijat ham khat, ahilou le lekha jih ijat ham khat, masanga chun thao nom lou mai thei ahi. Tuni a hi researcher khat in research a primary data collection hung bol phat le, amun amun a hi koi insung hi koi ipi tem kihet chat chat jeng chu. Khat te chu pan bang lah pua min ana jih loi um lai a thu chu. Ahilou le notebook cover sa pi aning lah khat ana jih loi um. Kimkhat chu alhuh mai mai ana manga pham thil record na kibol loi um. Ahin isei nom chu, hiche as a whole a, Pu Ngulmun insung genealogy book ahi. Insung cheh uva chu tuni a hi lekhabu hi nei thei lou ham kati chu. Ka kipana tah chu hiche research hung kibol kit in, ka pu son, ka pu son kahet talou chu. Ka pu Loithang hi, ka pu son pa hi, ama bana kihet talou. Ka seina chu anjo a, observatory method a apply kibol ta chu. Ama masanga chu koi i pa doh ang het talou. I pu doh, i nu doh ang het talou. Doh ding sa ding kinei talou. Hia chu ama khang chu hichu a kipan no tak kimo pa um da lou hi ti genealogy a. Hiti hi chun, Achesa phat chu achesa phat ahitai, amavang tua pan hin ahitheina chan khangdong te hon lekha jih langa hin pon tho uvin, diary maintain them ute ti chu kasei nop la khat ahi. Chule insung uva ken kapohnat kit khat chu ahile, hiche research kibolna sunga kahin to peh, chule thusim u ahung kisei phat le, kahajah pen chu ipi ham tile, sopi u le nao kihou lou, penpi toh kihou lou, itam ve, kanu kapa te ho. Hiche hi ahelou vang hetlou ding ahin. Keini chun kahet chingset ahi. Tua hi isei uva ithal ngailut ma le Pu Ngulmun insung te chu aboh thuai sele stage chu chet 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 kisei ngam pil jing ahi chu. Amavang tunia hi kichihsah kithipsahna kasei hipoi, katao tho ahi. Pathen houte uvin, Father pan asei tai. Pathen houte uvin thutah le thudih a lam ijot uva Pathen ihou uva, akihou thei lou ikihou uva, kingailou te kingailut diu kadei. Chuti henlang tunin sanga hi ikhantou diu mu phat in. Hiche chu second point a kasei nom in tin. Chule research kibol sunga akitoh khat kichan le kidon lou te hi ki. Nop ni hihen lang dan hijongle akigalvet te. Hiche chu ka findings hon ahi. Tuni chan a hi kavet nana hi. Isei jongle umdan chu kihetmosah kitam nalai. Mi aboi a le aboina iti delvu ding. Hahsa te iti kaithou ding ti mong mong hi mentality kinei behseh lou. Khulang peh gei te, khulang peh gei, khulang a chutpha um te, chutpha chu tam jing. Ti hi kamu dan hon ahin, hichun ahithei le. Hichun, nop ni dan ni, alou kipa ni hen lang, ipi nikho teng le insung hi, thisan hin akingailutna pa hi um jing thei hen lang, kidelvu jing thei lon ti hi seidoh nom kit ahi. Athumna, alin langa chun, hina kichih nei ngai. Insung a kavet hon dan hin, apol deh nei. Hiche hi ipi apol deh ham tile, ei kingoh pon, nang kangoh pon, akoi kangoh pon. Ihetnau lhahsam le jeh a. Tuna i journalism manipulate bol tama tama hi chu. Ama Pathen lungsetna chu, kichihsahna, kithipsahna kasei hon pon. Keini koma chu koima le tun, Baite insung thu hen lang, Vaiphei insung le, Sontak thu hen lang, Boklu thu hen, Sailo thu hen lang, aumdan chu kati. Koi thu hen lang, keini koma chu koiman hung bol talou. Ipi jeh ham, kikhol ahi chu. Mi chu donbutna nei teng a, better nei phat le koiman mi ana. Ahin eiho sung hi vetna hin. Hiche kichihna, hina kichihna hi ilhahsam tah jiuvin. Agam pet itam ve. Ahilou le, ipi ham eiho kal a hin, communal atam e. Kamu hon dan hi. Hichun tunin, chikah jang hi, ha sei pong katin. Ihetnau vang alhahsam e ti hi kamu dan hon ahi. Achaina in, lekha jih dan le value um dan hi neocha kaseidoh nom in, lekha jih ithem itam uvin, ahinla, lekha jih nom akium lou. Akihambol khat le ni hin ta hi kibol thu ahi. Tuna hi insung kavet u le, sappao them a them thei akium in, eipao a lekha jih le kilhung jen jen a, flow tah a cheng tama tam ahi. Ahinla hichea chun tha seng nom lou. Ahivanga chu, keiho khat le ni hin, tuna hi ka degree u ahi toh lhon a, i chung chu ipi ham, i service toh tua thua chu, a promotion line na ipi pi jong le, i a dinga chu, thil poimo hi alou thei lou kitoubor, i toubor, i toubor ahile, apoimo dan hung khe ahi. Hiche lekha jih kiti hi, anjon kasei tai, i jih khel a, i bol khel ahile, hin kikou thei lai chu. I kiman thei lai chu. Thil umdan chu. Ahinla hiche seinom u chu dang hipon. Lekha jih hah dan chu. Pung khat pung ni kitho a, i lunggel hung pot khat chom ahin. In kitho a hung, i lunggel hung pot chom ahin. Ahile imut kona i kigel chom ahin. Inspiration khat hi akinga ji lou a, kolang te hamal akinga lou le. Kimoh lut thei lou. Thil um ahi. Hichun, hiche lekhabu hi, lekha jih dan, ahah dan, chan gei ahah ham ti hi. Anjon pastor te hon jong, ahilou le, ahoulim a son jong asei nauvin. Ahah dan achom be ahi. Hita jing jong le tuni in, hiche hi a value nei ta a. Ahilou vale, vaikhonunga ichan gei i society le insung uva phachom dem ti vision nei puma hi, ajihpa le abolpa hin nasatah a abuipi a bol ahin. Tuni in, ilung apkai nau ijat ham khat. Ahilou vale, ilung Ihet lou nau mun ijat ham khat. Ahilou le, rival ihi nau lentah tah um ahin, chu jouse. Tuna hiche lekhabu hung kisoso hin, kahet khel uva 99% hi settle tante ti hi kakinepna lentah ahi. Hichun lekhabu hi tunin kimkhat chun imacha lou thah gei um maithei. Ahinla genealogy vang hi khatte ho, atahtah kasei hi. Mi jouse bol, mi jouse popo bol thei ahipon. Ama bou chu eiho insunga dinga Pu Ngulmun te lah a chu setting ilhutna pauvin hiche abol ngam a, ama molse pohna hi tunia na kitonga kichar ahi bouvin. Tun Pastor Lunkholen ahin aumdan chu, ahilou le khat le khat jih them khat chun ajih thei nai ta chu, kamo ajih thei lou chu. Ahah dan, ipi nam dam, molse pohna risk len ahi. Hia chu, aya Hethang in asei nai. Amang emotional tho in, ahipoi, chulang chun gel hih in. Aboi imacha umpoi, mason jing in kati. Ipi nam da, mihing chu, eima le eima ikingainem nailou le, ipi ham kabol khel hitam tia, ikigel nang um ahi. Ahi chu ipi ham tile, Mizoram University hostel a kaum lai tah jan kakian houlim lai, hiche thu, lekha thu kasei sei lai tah, apaocha hung dammo thu, pung khat kal a thi jeng ahi. Hiti ho tobang chu keini hung kitou pol peh kahi in, ama chanchin thu hi kahe mama. Hijongle thokhat pumpum in akalsong in ahile, tuni in, insung uva hi, ijat ham khat iboinau hi suhlhah a um ding ti kakinem in, hichun ama chunga avel vel kipa thu kahin sei in ahi. Hiche chu neocha, phat nou jong hi sot ahitan, lekhabu review na chunga keiman phante tia khat le ni kahin seina hichan chu hintin, isei khel u, isei val u mai le, Pathen min kingaidam u tin, isei khah u chang khat chang ni ma le, insung mipite ho jouse a dingin Pathen phatthei eiboh pi tauhen. Chule tuni, insunga hi organization, CSO, adang dang organization dang kinei lou hi, alou thei lou a insunga hi, ipi ham suh dih lou, haimo, bol dih lou, haimo, tia hiche genealogy book in bol u hin, anjo khat le. Doctor Seijang khu insunga Pu Ngulmun insung la secretary helou le, khuche ti ho hi, sei pou tauvin. Ahi chu, larger scope ma hi kivaihom a, kichal ahitan, neocha cha hi boi talou ding ti chu kasei doh nom e. Hichun tu chunga adeh in hiche lekhabu hi henlang, amun janga u le nao koi hijongle, pontho tah a kahung son a, hiche releasing program chaina thei teitei dinga pan hin la ho jouse kaveuvin. Aphai, asei, tina hi deh pon, akilom poi, tina kangaito to a kahin bol u ahin, kabol khel vang le neingaidam uvin lang. Keihon kahin bol u hi, kipa thilpeh tah a kahin bol u ahitan hichu, ana kihethem u tiuvin. Hiche hi, Pu Ngulmun insunga mi upa lungset tah in chilang ahung doh in lang. Adang sese khat le ni chun chima thil ho khu nin dapdoh peh uvin lang. Gollhang a mang khat le ni. Atang. Thulak. Hiche kipa thilpeh hi pehdohna ngansena dungjui chun kin nei tange. Tuna thilpeh dinga kahin gon ho chu Reverend Father Dingkhosei, Reverend Lunglen, chule host Pu Soi le kape tauvin, Pu Dokhang Ngulmun Inpipa, chule Doctor Samuel Dominthang, author, chule kei kahin, invited artist, Chingboi ahin, nungah Parsi ahin, gollhang Khaiminlal ahin, khat chu ipi ta. Hemminlen, L Hemminlen, gollhang Hemminlen na. Chule Naomi and Party, tute ho. Chule tute ho langa, Gangletmang lungset tah in, kou nona ja hile, boi lheh jong chun chilanga hi, minute khat beh phat neihin peh uva, hiche kipaman hi, neihin sanpeh uva nangin, naloi napai te hon nahop son dingin, neihin lahpeh uva chun kipa um inte, Pu Letmang. Tun amasapen in Father Ginsei, pon silpeh dingin ikou taune. Abanin Reverend Pu Lunkhlen. Abanin Pu Dokhang Inpipa, ama hi kon pi sah diu ta. Committee lah a Robert in pi ta nu. Abanin Doctor N Samuel Dominthang, author, Insung Lekhabu Khanggui Thusim. Abanin kei a hin, ka loinu chu aum le lungset tah in chu la hung u. Chu hung kisan. Ka loinu Hanneikim Baite. Ka u nan o na ja la hung u. Abanin invited artist ho lungset tah in nabonchauva chu hung kigol uvin lang. Artist sese, Miss Singboi, Gollhang Heminlen, Nungah Percy, Gollhang Khaiminlal, lungset tah in chulanga hung vo. Miss Singboi, Miss Percy, ka u nan o na ja la hung nu. Um lou na. Um lou pha jeng mani su. Kap. Chule abana hi Naomi and Party Cultural Dance Troupe lungset tah in chulanga hung uvin lang. Khat pen pen in. Chin hung lahpeh lou kipa um inte. Chule gangpa jong hung kaldoh jeng in lang. Naomi and Party. Naomi and Party. Um lou. Tute ho lah a commander a eipanpiu tu chunga insung khop, enkhom, nehkhom a, mo eipohpiu Ganglet Mang, aman lungset tah in hiche insanpi uvin tin, avahna lam ana choh ding. Ama list dungjui a kichoh ahin. Avahna lam aman joh ana pe be ding. Seikhel, bolkhel, kingaidam un, kei phat chan chu tante kipah e. Ente Jang Hausapi, Samu ani nun phat chomcha khat an thum in kan kou pepe. Abana phat la dingin chanute, insung chanute phat an thum uvin, phat kan pe pepe ding ahi. Ka gel phah lou chung khat lam tah a Pathen eisempau eingailutna lentah tuni nikhon ka nungsang ka sopi ka nao hitabang u le nao temtah ka nei in, adeh din chu khangdong pha ka nao chunga hin Pathen ka thangvah na ahi. Nei jou lang hilang hiche vat ho ka u te ka nao te ho hung phut jouse ka pa te ho jouse ka geldoh nom e. Hijongle ka nao hi Pathen in jipha jimen tam hin pe hen lang, nam sung le gam sung le i phung sung uva dingin Pathen in Samuel bangin, David bangin adingin kulpi a hung kisung jeh hin ka kipana thilpeh hi neocha hijongle ka lungthim pumpi ka thisan pumpi ama chunga ka bong lha ti vetsahna keiman asan kan silpeh e. Pathen lungsetna te ho kidang tah i chang uvin tuni in, hiche kan kote Ngulmun insung te ho in, hitabanga insung khanggui, ipi ham genealogy te ho kisuhtona phat phatah te ho nan man uva. Keiho tute chate ho jong ngailut tah a nei kou jeh uvin nachung uva kipa thu, tute ho jouse min in kan sei na ahi. Chule, keiho jong ka kipana jal uvin, jan hi chun, jan hi a pat chun, ka kipah behseh uvin hitabang lekha hong thengsuh the ti jeh u chun, ka kihou khom uvin, khuti le kipana jal in eihon jong, chanute, natupa te ho hin sum themkhat khat ka sep khom uvin. Hijeh a pat chun, kote hi jan hi a pat na hi, cha hi, Khoiju le bongnoi lonna tabanga hi simun kona ilonsah diu hi ta jan ha pat a chu cha tui tah kan om ahi tauvin ahi. Tunia idon ho jouse jong hi chanu te hon kan kote ho ngailutna jal a kan podoh u ahin. Hiche kalval chun kibol tho hen lang hile tunia, chilanga ipi ham doctor te ho ahin, committee te ho jouse jong chu kahin bol diu ahin, ahinla. A program jong ima jong kithei lou, en hung bol uvin namo tiu le keiho jong thunung tah a kahung jal u ahi bouvin. Hichun kahin sukhom khom uvin, kan don khom khom lah uva cha ho kan bol nau. Kalval chun tunia lekha hin jih pa, nao Dominthang hi, lhomcha hingle achadonna kapeh nom uvin, hiche chu dangka 2000 ahi bouve. Hiche lungset tah in eisanpeh u le tin kahin kou ve. Kipa umin, aban chu hia, Pu Father Paran seina, Khokun spelling chu, hiche chu Baitinpi resolution a ana kipass in, KHAWKUAN na, hiche hi kichepi phot hi. Hiche chu adang jouse jong mi confuse achi jin na, in het diuvin, keima tah secretary kapoh lai hin, KHAWKUAN. Hiche hi Kol langa Pu Lamtampa khoa chena uva songa kijih pa lah u hi, original ti dan chu. Chuin tin tuin Golang Hemminlen ama la ansah lui sunga, ansah sunga hin maicham, hilanga hin tohnom jousen maicham sep khom utin, ama phat kichai le Pu Reverend Pun aman lhandohna kin in neipi diu hi. Tuin Golang Hemminlen kan kou ve. Phattheina Gu ti la chu kan sah ding ahi. Phattheina Gu kum ju o. Tuni, kini ni kigom hin khatna hi insung maicham, nina hi lekhabu thenso, lekhabu thenso pa chai tauvin tuin, Pu Ngulmun insung maicham kin thempu ding hi, Pu Reverend Runkholen, Moderator EMP ahin, tun ama phat na pe taute. Pathen in i taona sangin, tuni kin konte ho lolhing tah a i jo nung uvin, maicham phat chu hin pe tauvin, phat pha eipeh Pa Pathen chu phat masapen in thangvah le choiatna kahin pe in, chuteng le tunia i lah uva hung lha Pakai jal a jana chang, Pasei, Reverend Father Ginsei, George Ginsei, ama hi intin chuteng le, bulpi pa a tua i nei u, i sopi pau chapa, Dokhang ahin, chuteng le hiche kin gon lolhing tah a um theina dinga, hiche Ngulmun Insung Phunggui lekhabu, Publishing Committee ho, chuteng le hiche tuna i umna te ho, ahi didol tah a, ahung so theina dinga panla akoi hiu jongle, nangho jouse Pakai minin kajana u le kangailutna kahin peuvin, chuteng le mun chom chom a pat kahet khah lou tampi, atamjo hi kahet khah lou ahin. Kahet soh ham kati le insung mi hi kahet lou tampi, insung maicham gelkhohna jal a hung kalsong nu le pa te, u le nao te, loi le pai te ho jouse Pakai minin, kangailutna u chibai kahin boh cheh uve. Kei hi, kidindoh sah tah bolpai kathem poi, bol jong kan bol lou ding ahin na. Kajana kangailutna kaphong e kati, nganse phot kati, khutbok jong hin bol dang kati. Taona ina neina diuva hin phat chomcha Pathen thu mun khat ana simdoh hitin, chuteng le hichea kona houlimna chomcha kanei le maicham lhanna, Ngulmun Insung maicham chu kahin bol le hiche chu kinung hintin, ahung kichai intin. I John bung 2 chang 1 a pat 9 chan hi i het ngei ngei sau jongle, i ana simdoh te, 1 a pat 10 chan joh ana sim u hite. Chuin ani thum nin Galilee gam a Kana kho a moupui golvah aum in, chua chun Jesu nu aum in, chule moupui golvahna a chu Jesu le aseijui ho jong akou u ahi. Chuin lengpitwi alhahsam phat in Jesu anun ajah a, lengpitwi anei tapouve ati. Chuin Jesun ajah a, numei eini i kin um am? Keima kaphat hijep lou lai ati. Anun lhacha ho jah a, najah uva aseichan bol un ati. Chukoma chu Judate dan a kisuhthengna mon ni mon thum katcheh songbel gup um ahin. Jesun ajah uva, twibel ho chu twi sung dem un ati. Chuin amahon hicheng chu twi asung demset tauve. Chuin aman ajah uva, tun thal un lang golvah vaihompa henga choi un ati. Chuin amahon achoi tauve. Chuin golvah vaihompa chun twisih lengpitwi kisosah chu atekhah phat chun hoiya kon ahi ahepoi. Lhacha ho athal a pang ho vang chun ahenauve. Chuin golvah vaihompa chun mouchang chu akouvin ajah a, Mitinin lengpitwi achih atungdoh masa ngeiyin, chule min adonkhop tengle adoujep ape jime, nangman tugeiyin lengpitwi chih nakoi nalaiye, ati. Athutheng simdoh nau Pathen in eiho jouse a dingin athahben phatthei eiboh peh tauhen. Phat chomcha hiche Bible chang mangcha hi houlimna kahin bol ding, kahung sot lou ding ahin. Minutes 5, 6 ho ahile ahatpen hung hintin. Tunia insung maicham ibol uva, hilaiya phunggui lekhabu ithenso ho hi, insung miho hin ipi gelkhohna hi ibol u ham itia le, phatthei ichan uva, pugao pagao aphatna, chuteng le lekha them acheng thei, Pathen he akihahseh uva, idam theina diu ti chu ahin na. Akhutia le, insunga hi thil loupi tah alhun ding deina jal a, hiche ho hi lamkai ten ahin got hi chu. Ahile thil loupi kiti hi hung mo hung doh ji ham ti ivet na ahipon ahi na. Thil loupi tah ahung umdoh theina dinga hi Pathen in ichung uva hi thil kidang ahin bol theina dinga, Pu Ngulmun insung mite chu Pathen in adop theina dinga, eihon jong, eiho a kona ibol diu, ijat ham khat chu um ahi. Hiche chu tunia hiche Bible mangcha hi ina seikhom ding kadeisah in. Athusim hi ihetsau bang chun, Pakai Jesu Christa ama ahin, aseijuite ahi. Chuteng le anu Mariam hi Kana kho a golvahna khat a hi ana kikou ahi. Ahile, hiche ana kounauva hi ipi hung ti tam tia le, Mary hin lengpi thei ahung lhahsam chu ahedoh tai. Hijeh a ama hi ana lunggim man dan ahi a, Pakai Jesu koma hi, Pakai Jesu hin ipi ham thil kidang chu abol pat lou lai ahi. Ahinla ama hin tahsanna, agu a mi hetlou a abol tamtah um ding ahi na, Bible chun akisum pon. Hiche jeh a chu ama hi thil bol thei ahi ti ahet jeh a hi, Pakai Jesu koma hi lengpi twi alhasam a, anei tapouve, ati chu. Tia hi report abol a le, Pakai Jesu chun hiche anu chu ipi tin ahou am tia le, numei, eini ikin um am, keima kaphat alhing naipoi, tia ana hou hi chu. Ahile, hiche numei eini ikin um am, kaphat alhing naipoi tia hi, Mary hi akinunghei a hi, adalhah mang jal lou pi chu. Ama vang chu aman ipi bol am tia le, akilam le apang ho koma chu ipi sei am tia le, hiche pan bol in ati ti, nabol diu ahi ti chu. Ahile hiche thu chu apeh a, ama hin dalhah ta chu. Adalhah jou a Pakai Jesu hin chomkhat jou a hi aphat lhing hitan tin, hiche golvah a akilam le ho koma chu, hiche twikholna ho, mon ni, mon thum khat, hiche songbel gup ho chu abon chengin twi kithal diuvin ati chu. Ahile seijui ho chun Mary in ana seipeh masat jiu hintin, athungei jiu hintin, twibel chu abon chengin asuhdim tau chu. Asuhdim phat uva chu Jesu in ipi bol am tia le, hiche twi chu ala a, phatthei aboh a, chuteng le hiche mi ho koma chu, thal un lang, golvah vaihompa gatesah uvin tia asol. Ahile amahon hiche twi, lengpi twi kisosah chu ala uva, golvah vaihompa chu agadonsah uva le, ama hin kidang asah in. Hijeh a chu aman ipi sei am tia le, min lengpi twi achih adonsah in, andon teng ule adou jep ape uve, ipi tia nanghon tuchan geiya hi lengpi twi chih nakikoi nalai ham tia hi ana donbutna thusim ahi na. Athusim chu chu hin, ahinla hiche hin, insung mite akikhom, eiho chunga jong Pathen in thil loupi tah abol theina dinga hi, Pathen in eikoipeh u thuguh khat le ni hi ina sei diu kadeisah in. Insung mite hanoh a ikinoman vanga hi, insunga hi phattheina hung lhung ding ahipoi na. Ahilou a le, ipi ham, eiho ngalan manau chu thil hi lhung ding ahipoi. Hiche ihet diuva kadeisah chu, insung hitahtah, nampi hitahtah, amimal hitahtah, toh kidei soh kei, lolhinna, hamphatna, phattheina kidei soh kei ahi chu. Ahinla hiche ijui nauva hi igeldoh diuva kadeisah, apoimo masapen chu ipi ham tia le, thil jouse hi Pathen in phat agong e ti isuhmil lou diu ahi. Pathen phat ngalel jeh a tunia abolkhel tamtah i um jiuvin na. Inchen louchen ibolnau jong, ahilou a le, ipi ham, nupa, mou le te kikah, ahile insung, eima hina sem ding got uva, aphat lhing lou laiya, hitia ibol jiu jeh, ase tamtah se. Hi amasapen a hilai hin, Mary hin asei phat hi, hiche Bible jilna chu Chronos akitin na, hiche hi mihem phat kiseina ahin. Ahinla, Pakai Jesun numei eini kin um a, keima kaphat alhing naipoi tia ama hi Kairos akiti. Hijeh a hi isuhmil lou ding khat u chu, nitin hinkho iman nauva, amimal hinkho hintin, nam hintin, phung hintin, insung thu hijongle, phat hi ni chi jeng ahin, khat hi eiho dei poi, khat hi Pathen in eipuihoi dan uva phat ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hia chu Pathen phat kiti hi, nga hamham kiti hi, amasapen a ibol diu. Anina, numei eini ikin um am ti chu, ikin lou a kikum lou ding tina ahi chu. Na, tulai in politician hon Pathen thu sei, Pathen thu sei hon politics bol ta, koi hi ipi ham kihe talou pi chu. Mix up hi nau chu. Mix up a kibol, ibol lou ding kabol, isei lou ding kasei kiti hi, hamphatna sanga hi, hamsetna kibol doh thei chu. Na, hia hi thil kit ki hi, kabol thei nai kathanom ta hi mo bol bol ding le mix up bol lou ding. Ihina pau hi kicheh tah nei a, isei bang uva, numei eini ikin um am ti pa hi, kei jong ikisei thei, isumil lou diu hi. Kakinna lou a kakikum lou ding, kasei ding hoichan ham, kasei lou ding hoichan ham. Chuteng le kabol ding hoichan ham, kabol lou hoichan ti pa hi, ihet teng ule, insunga kiboina hung tam pon tin, na, tua ikiboina ho hi um talou ding, kihetkhelna hung tam lou ding. Eima hi nai Pathen ingansena nauva hi, tehpi, tehpu, moupa, mounu, a upa, a naopa, ahilou le lamkai, anungjui ti ho. Abonchauva hi iumna ding pa hi mix up hi uva, bol lou ding ibol uva. Naopa khat in upa umchan atho, upa khat naopa umchan kinahna soh ji ti ahi chu. Ajinu sei ding ajipa in asei, ajipa sei ding ajinu in asei, anu le apa sei ding acha in asei phat na chu. Hi, ibol lou ding, ikin lou uva, ikikum phat uva hi, boina soh ji chu. Hia hi, numei eini ikin um am ati pa hi, abana ina sei nom in tin. Athumna a, Pathen in phatthei iboh tau hen iti a le, Pathen in phatthei iboh masang uva hi. Mary chu Pakai Jesu koma, lengpi tu alhasam tai, atia asei a, Pakai Jesu in, numei eini ikin um am ti hi, adalhah mang jal lou pi chu. Akinunghei a chu aman ipi sei em tile, akilam le ho koma chu, hiche pan bol in ati ti bol uvin ati chu. Na. Vei tamtah hi Pathen in insung u avet, vei tamtah hi Pathen in igamsung u avet chu. Phatthei boh tange tia abol phat le, phatthei boh ding dinmun a umlou, atam a kitam ji chu. Pathen aphai, Pathen aphai, Pathen chu pha tahtah hi chu. Na, jan a jong pha, tuni a jong pha, jing a jong pha hi chu. Ahile, ibola phatthei ichan thei lou ham tile, Pathen phatthei boh ding ti teng le, phatthei chang dinga kilom i um ji lou hi chu. Na. Hia chu Pathen phatthei boh chang dinga kilom iti pau, injo in, lekha sun ho la, isopi pau, Seijang aman ahin sei tai, themkhat. Insung kakholna, akihou lou tamtah um ve ti chu. Na, akihou lou, insung sem chu ve itam chu. Pathen ihou uva, insunga akihou lou hiuva, akingailu thei lou i um tauva le, aboi hi tau chu kasopi te. Na, ngulmun thu sei da ti, amasa in, Baite thu sei da ti te. Eima le eima ikicham thei lou a, Pathen a hinna inei thei lou a, acheng khom ding ho, akihou, akingailu ding ho, ahina bang i um thei lou uva le, thil hi kabol thei nai ta mo bol bol a, kasei thei nai ta mo bol bol ding lou pi chu. Ahan ho jong ikikhol ding u. Mo a lut jong ikikhol ding u. Chate jong ikikhol ding u. Tute jong ikikhol ding u chu. Na, insung dammona kiti hi chi chu. Ijat uvin Pathen hou jong le, ahi ding dol tah i um kah seuva, tehse insunga ija uva, ilungset uva, mo ibol phat uva, ilungset uva, nu le pa ikhohsah uva, u le nao kijan ahi ding dol a, um lai, um lou lai sea hi, kasopi te ho, Pathen phatthei boh le, Pathen gaosap ichan diu hi chu. Ngulmun te chu itobang insung ihi uvem. Ngulmun te insunga chu nang insung chu itobang nahi uvem ti pa hi igel diu chu. Min ahin khol, ahin khol a le iphung u kisutut ahin sei, ahin kholna chu insunga akihou lou ngen be. Na, akikom lou ngen be, akitho thei lou ngen be. Jachat umna bana hiche tobang hi chu gaosap chan ding. Pathen ihounauva hi Pathen in thupi asah pen ipi ham tile, ikinailut diu hi chu. Amasa a kei toh kaji, kacha, kei a pat a ka u ka nao, abana Ngulmun insung, abana Baite insung, Baite insung a pat a chu, ipi ham, Kuki bana, aban bana ichal diu hi chu. Tua hi abul lang pa hi ana hoi insung tamtah, sum le pai a tamtah ihou vang uva, ahi ding dol a bol lou itam tau chu. Na, gakhulai len ngam jong hi behseh talou. Thu gasei jong kichat um ta. Pathen kahou e, pengthah kahi tia kingaidamna mong mong nei thei lou, insung a tama kitam e chu. Ikikhol u ngai chu che. Hia chu maicham abon bol u tin la hin, sum to jiu tin bol u ti, inung chi phat a bep bep hi uva le, Pathen in iphatthei boh lou diu hi, na kasopi te ho. Pathen ihounauva phatthei bol a, Pathen in kidang tah ichung uva na atoh ding a, angaicha chu ipi ham tile, insung mi akingailu ding, ikingailut u ngai ahi. Tunin pastor kahin kei, Pasei father ahin, U Lunsi ahin, upa ijat ham khat um tauve. Minu mipa nungah gollhang tunia hi idinmun cheh u hi. Idinmun cheh uva hi tunia hi phatah ikingaito diu kadeisah in na. Pathen in phatthei boh ding ingahnauva chu lekha sim ding hon, lekha isim talou uva, sport jouse a ilhei lele uva, party jouse a iche lele uva, nupa chonsetna ibol uva le hoilang phatthei lah diu ham. Na. Lekha sim hon phatah lekha sim a, Minu chu phatah minu banga um ngai. Tehse ho jong tehse ti het ngai. Da. I het talou piu chu. I kam uva Pathen thu sei uva, gamthil i bol uva. I boi tau chu i Pathen hou hi. I Pathen hou i suh di ka sei uva, ka sopite ho, phatthei chan. Pathen hi apha in, insunga bolkhel tamtah i nei vang uva hi, tuna hichan i lom le Pathen i tun hi, hitin Pathen thangvahna kahin pe ahi. Mabana machal tau te i ti uva le, ka sei bangin thil tampi athupi pon na, Pathen in thil kidang ahin bol theina ding ahi. Pathen in miracle ahin bol theina ding ahi, Ngulmun insung ahin tun a, Baite insung ahin tunna ding ahi, ka sei bang ahi. Pathen phat peh pa hi i het u ngai in, anina. I bol ding lom u hi, i bol u ngai chu. Koi in ipi hoilai a asei dem i het u ngai chu, mix up i hilou diu hi chu. Group lah a ka ve in, gamtin i sei u chu. Na. Mi 50, 60 kilhing lou khat. Koi in ipi sei na, hi a kei hi, eiho lah hi ka pao ngam pon na. Baite group hita ta, Ngulmun group hita ta, kihou no ka ve ji. Social media i pao ka ve in. Aji um talou piu chu, i ngol dan dan u hi. I ngol dih go tau chu. I Pathen hou hin transform i bol u ngai, i khel u ngai chu ka sopite ho. Na. Pathen ka hou e ta, houbung len tah tah i ti uva, gamtin i sei uva, khompi len tah tah i bol u hi, athupi lou pi chu. Athupi ipi ham tile Pathen jal a i kikhel u ngai chu. Kikhelna chu hoiya i mu diu ham tile ka sei bang, amasapen a hi, na lungset ding ho, na lungset thei lou, tehpi nahi a le, lah lou nahi chu. Mou nahi a le, lah lou nahi chu. Chapa chanu nahi a, upa naopa na lah lou nahi chu. Na, Pathen koma maipha vet um lou pi chu ka sopite ho. Hijeh a hi kilungsetna kiti hi insunga akipat ngai in. Hijeh a chun jai sei bang uva, a insunga bang kihou lou te hoiya chu Ngulmun khat adammo a veise te i kidel diu ham. Ahilou beh hi chu. I kidel theina diuva chu ka sei banga hi sunggilai Pathen toh chenkhom ngai in, Pathen a kona hinna, Pathen a kona houpina i chan teng u le hin, acham lou ngai. Ahile chu ipi ti tam tile, amaho chun Pathen thu chu angai, Pakai Jesu thusei chu angai uvin, hiti chun, tuibel gup ho chu abon chu tui sung dim tauvin la, Christa chun phatthei, Pathen chu phatthei boh in. Hijeh chun ipi ti tam tile, moupui golvah pa agadonsah uva aman kidang asei e ti chu. Pathen ngah hat kiti hi na ka sopite ho. I ngah lal lou diu hi chu. Pathen ngah hat kiti chu Pathen in ajumso e ti akisei ngai poi. Pathen kiti hi ageisang ngai poi. Pathen ngah hat ti chu Pathen phatthei boh in, itobanga phatthei boh ham tile ama hi juchi ape e ti chu. Na, Pathen ngah hat ti chu Pathen ape chu itobang pe ham tile, ju chu achipi na pe in, chuteng le atam atam ahi ti chu, kichai thei talou hi chu. Tuna eiho in kitahna neilouva, gamtin i bol uva, Pathen ngah louva, Pathen phatthei bohna chang louva, in chen lou chen i bol jeh uva hi, i sot lou piu chu. I mathah lei lei u hi chu. Hia chu tuna i sei bang uvin, Pathen phat hetna ngai in, i bol lou ding, bol lou ding, chuteng le Pathen phatthei boh chang ding dola hi hinkho man ding, chuteng le Pathen phatthei kibohsah ding ti pa hi tuni insung mite ho jouse koma i seidoh nom u hintin. Hijeh chun tuni Ngulmun insung ka sei bangin, injon Lamka hon asei bangin doctorate i neina ban uva, tutuin medical sim doctor i nei tauvin, officer i nei tauvin, anam lou, kum 10, 15 masanga um lou tuhin Pathen in insung hi phatthei aboh lou chu hipon na. Ahinla athupi pen khat chu ipi ham tile, Pathen in Ngulmun insung chu phatthei aboh jom jing theina dinga. Tua pate phatthei kibohna pa hi Pathen alunglhai louva akichai ding hi chu. Chate chu min, mi dalbep a pang ding tina hi chu. Hia chu Pathen in insung hi phatthei aboh jom jing theina dinga hi i sei bang uva, tuna i sei phat chomcha i sei te ho. Pathen phatthei boh chang ding loma hinkho i man diu ahi ti hi phat chomcha i seidoh hintin, i seidoh te ho Pathen in eiho jouse a ding phatthei bohpeh tauhen. Taona khat hin nei kate, tao te. Pakai Pathen, tonsotna kikhel neilou. Ka taona u mol tah te eisanpeh uva, tunia. Nam neo, ahilou Pakai, hatlou lhasam, hijongle Ngulmun insung, nangman tuni chan gei na mapui a. Pute paten ana boldoh lou Pakai, tunia, hiche phunggui lekhabu lhandohna ka nei uva. Chuteng le Pakai, pute paten ana phudoh hiche insung maicham hi vanjong thei ka um jeh uvin kipah kasa. Hallelujah. Tin na min lou te kan thangvah e. Pakai Pathen, nachate keiho hi, nasam ngan lhinglel ngan kahi bouve. Nalungsetna chang ding lom jong kahi pouve Pakai, hinla hichan lom lom nei lungset jal uvin. Hallelujah, tin namin loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Pakai, mabana kakisol lou jong nang nahi e Pakai. Nangman eipeh u kanei ding, nangman eihisah u kahi ding, keiho hina kabol jou ding, imacha aumpoi ti kahe uvin ahi. Lungset tah in hiche insung pute pate bolkhel, tohkhel um am? Tuni a keihon kabolkhel um am? Lungset tah in hiche maicham phung ahin, nasopan keiho jouse ding ngaidam kahin thum in ahi. Lungset tah in Pakai, tuni a kahin tohkhom maicham chu hi, O Pathen, nangma santhei dol dingin nasopan nakhut a kahin lan in ahi. Hiche maicham eilunglhaipi uva, insunga dinga lhagao halna, khat le khat kilungsetna, ka Pathen kikaikhoina, kingailutna hi a, pu le pa ten ana boldoh joulou, tu khang le Pakai ahung lhung ding khang te hon kana boldoh uva, O Pathen, vannoi hetthei a hiche insung hi kitah te, nangma umpi te insung ahi ti phondoh um thei in nangma lungset tah in katao, eisanpeh in kahung tao uvin ahi. Tonsot Pathen, kaphung sung uva, adeh in ka insung uva thilsoh phalou ijat ham khat asoh jin, amun amun a Pakai kathi teng jongle in mun a thilou a ti ho jong kana um kha jiuvin. Kajah te ho asoh te ho Pakai kachung uva asoh kit louna ding jong lungset tah in kataona eisanpeh. Kathina ding mun uva kathi uva, kahinna ding mun a kahin uva Pakai, ahi ding bang ahi ko kaman theina diuvin, lungset tah in kalah uva vaihom mai pui uvin ti kahung tao uvin ahi. Lhomcha kahi pouve Pakai, keiho akitohmo thei, akimitthip thei kaum pouvin ahi e Pakai. Kiletsah thei, kihoitohsah thei kahi pouve ti kageldoh uva, maicham kasem bang uva Pakai lungthim a kikhelna hi a, na angsunga kun le nang a kipelutna kanei theina diuvin tunin nangman kataona moltah tho eisanpeh uvin tin, nakhut a hung kilhan in, namin loupi tah kahin thangvah uvin ahi. Ahung lhung ding kum a jong Pakai hiche maicham nikho hi ahina bang tah kana man thei uva, insung hi Pakai nangman tuni chan geiya ma eipui te ho banga hi ahung lhung ding phat nangman ma eipui jom ding tauvin tin, nei umpi nau kipa thu in sa maban umpi hin ngeh kit na, thisan thi ngailhat doh hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kahung tao uvin ahi. Amen. Kei phat chan chutante kipa. Tin tuin kipa thusei dingin Pu Jamkholal ama phat kahin pe e. Phat kipat a pat tuchan a eimapui u Pa Pathen chu thangvahna ipe masa uvin ahi. Kipa thu sei ding hi atamin, ute pate ho ahung dingdoh masaten jong kipa thu ahin sei soso tauvin. Ahin, a last pen a hung kipe hi, mi naopa pen ikiti a hung kipe ahin. Tua hi kahin sei lhinglel jongle, mi naopa hetai neigelpeh diu. Kahin sei khel jongle, inaopa u hetai neigelpeh diu ahi. Ipi hile, tuni nikhoa, hiche kin lolhinna dinga, aphat man tamtah hinpe a, Minister teni, Father George Ginsei ahin, chukit le Reverend Lungkholen, Pu Lungkholen ahin. Amatenin jong, insung ngailutna jal a, thuman tamtah te jong eikammop tauvin, chuchung chona hiche kin lolhinna dinga jong, amateni aphat man tamtah han ahin suh-ong hana, hiche kin lolhin theina dinga hung kalson jeh hin jong, insung mi thakhel in, achung cheh hilna kipa thu kaphongin ahi. Chukit le, tolsung haosapu, Pu Holsei le a-inneipi, amateni hi umtapoi, potdoh hitale kilomin, amatenin jong hiche kin lolhin theina dinga, neh le chah henlang, amun ajang hijongle, amatenin jong, kiphal hung tah a, kin lolhinna dinga pan alah jal hin jong, amani chunga kipa thu kiphongin, chukit le, hiche lekhabu thensona ding le insung maicham program lolhinna dinga hin, ahung jao jong umin, ahung jao joulou donor jong mi phasah khat inei uvin ahi. Ahin mun chom chom a um a, insung ngailutna jal a, sum le pai itlou hel a donate hin bol ho chunga jong seijou lou kipa thu kiphongin, tolsung haosapu le inneipu, inneipi chukit le donor ijat ham khat kiphal hung, chukit le tha le jung phat mantam tah, atha ajung itlou hel a pan la ho jal a hi tuni nikho a hiche program hi lolhing ahi jal in, amaho chung cheh a jong kipa thu kiphong in ahi. Chukit le ahung kikhom insung mi mun chom chom, anai hen lang agamla hijongle, insung ngailutna jal a hitobang program aum tai ti najah uva, hung dinga nakigot uva, nahung nauva jong boina ima umlou hel a, damsel a hiche lai a program te ho mangkhom thei a, naphat mantam tah ho nahin peh thei jal jeh uvin jong ahung kikhom jouse nachung cheh uva insung thakhel in kipa thu kiphong in, chukit le Doctor Samuel le Doctor Pu Seijang, amateni jong atha ajung hen itlou hel a, amateni jong pan ahin la a, hiche insung lekhabu sohdohna te dinga hi ichan gei ham khat a pan ahin la hen ahin, amani panhatna jal a hi hichan hi hung kigei ahin, amateni chunga jong hin seijou lou kipa thu kiphong in, amateni panhatna jal a hi thengtah sei dinga insung u thusim ahilouleh insung u hi igel uva ajina jouse hi ichan gei ham khat a ahin vahsah ahitan ahi. Meivah hung kipe ahitan ahi. Hiche hi amateni chunga jong seijou lou kipa thu kiphong in, chule tuni nikho a ikikhop nau hiche hall arrangement a dinga alam lama mopohna nei, atha ajung senga, aphat mantam tah senga, sum le pai itlou hel a pan hin la jouse chunga jong seijou lou kipa thu kiphong in, aban teng le invited artist ho ahin, aban teng le cameraman ho, videographer ho ahin, aban teng le sound system a ho ahin, nangho jal a hi hiche program hi lolhinna chungchon a entertainment hi ijat ham khat a tha kibena neipeh jal jeh uvin jong nangho chunga jong kipa thu kiphong in, aban teng le tute hi injon jong vaihompa in ahin sei tan, alou thei lou a tute hi ijat ham khat hi min phah lou um ahi. Injon aman jong ahin sei tan, min phah lou sese hi aban next step a dinga kikoi ahi. Hiche hi tu ahung kimin phah lou jouse tute ho hin, kei ikimin phah poi tia hi nana lungnop mo diu ahipon, akit lang le kei chance ahi ti joh ahi, nana kilah diuvin kahin hetsah nahi. Aban teng le tuni nikho a vaihompiu le recording a eipanpiu Pu Robert ahin, aban teng le Alfie ahin, amatenin jong program ahibang tah a ahin tol lhah jol jol hen jal in jong amateni chunga kipa thu kiphong in, chukit le achaina hijongle, aban kit jongle, chusanga ikilungto theina diuvin, ahilouleh chusanga itam theina, apan ilah theina diuvin jong nachung cheh uva kipa thu kaphong e. Kei phat chu hichan chu tan tin, seikhel ahilouleh sei dinga lomtah hi a, seilou, min phah lou aum kha le, lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Hiche program lolhinna dinga panla jouse, sum le pai hen lang, tha le jung hen lang, nei le gou hen lang, ijakai a panla jouse chunga insung mi thakhel in nachung cheh uva seijou lou kipa thu kiphong e, kakipah e. Ibonchan ding u hitin, phat chaina taona rei tan, tuin phat chaina mong mong taona mang dingin Upa Doukhothang ama kahin kou ve. Bible chang khat kahin sildoh ding. Chule taona iman diu ahi. Paul in Korinth houbunga, houbung ho koma aseina a chun, nungah thengtah banga Christa khut a kapeh theina dinga nangho in neipu khat seh Christa dinga katuh hol nahiuve, atin. Hichu ipi dinga sei ham tia ahile, nabonchauvin theng uvin tina ahi. Tuna hichea hung lha sese jong, ijat tamtah iseidoh vang uva, thenna ijao lou u le nai, isochat lou diu ahi tile hu tive nai. Thenna ijao lou uva ahile, isochat talou ding jeh u chun thenna chu hadel in del u tive ti hi kahin seidoh nom hin tin. Peter a khun asei kit in, nakou pau athen bangin, nangho nun le khen jouse theng un. Ajeh chu keima kathen jeh in nangho jong theng un tin akisun e, ati ahi na sopite ho. Hichang chu nangai u tivin, ilungsung tia ateu tao u tivin keima ogi hung hinge. Hallelujah. Eingailu uva kaboncha diuva kapau deitah mai lei le van Pathen. Neilungsetnau hamphatna chan pha nichan u chun Pakai tunin. Kakipet uva kataona teho neisanpeh uva, lhasam lou hela neikoi uva. Ma neipui uva kilhadoh thei dinga damna hinkho phat phate kamu thei jal uvin. Phat masan kipa thu lhut in namin sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Thengchungnung ka Pathen u, hitobang bolkitna dinga hi lungthim giltah le geldoh jing kahiuva. Chuchule, kala jong khat le khat kakimu le hiche nikho tah, chul lou hela, ngailut tah a, ngailutna neiya, salam chibai kakibol uva, kakihet jing theina diuva jong, maipui uva hamphatna pe diuvin nakoma kataovin ahi. Setto kichat thiphlou toh neichom khen uvin lang. Kakilhadoh uva, nikhat jongle hitobang kabol kit theina diuva hamphatna peuva, maipui jing ding uvin tin. Napanpi ngaiyin, hijeh a chu thisan a eilhat u hatchungnung ka Pakai u. Min le amin ngaipen Nazareth Jesu mina kahung taocheh uve ahi. Amen. Chunnu jan mang mela langsa, Hamjang phattheina agui lhungtai. Kajo min ngailo in simun ko. Chun le jo guinu khao bang kisutna, singsung chengsih tuinu bang veikhomna, O chung Pathen, loiang hin thansah in. Chunnu sun khum ming bang na pin khompi, laijon cheng to. Pakai na keng bulna, maicham kasem khomun, nei hin choi o. O chung Pathen, maicham thim thu kalel u, khomang nei hin vop jing jeng un, O simun ko. O Pakai nei peh nau hiche, gam nom a hin na min choi hoi ding. Na houbung le semang pachong, vangboh in khangnou gol kisep sa in, lhaling vaite lhamonna chamna le monna lhagao in nei pui jing jing un. Chunnu sun khum ming bang na pin khompi, laijon cheng to. Pakai na keng bulna, maicham kasem khomun, nei hin choi o. O chung Pathen, maicham thim thu kalel u, khomang nei hin vop jing jeng un, O simun ko.